Ӟечбуресь, эшъёс, бадӟым салам чебер но лымыё пелляськись Екатеринбург нимо карысь. Ми, Алина но, Августина но, эшшо трос-трос адямиос, лыктӥмы Свердловск улос вылэ удмурт лулчеберетлэсь нуналзэ татын пусйыны. Эшъёс, али ми Катякарын, кызьы милемлы веразы, ӝоген ми пумиськом Сосновской черкогуртысь удмуртъёсын. Возьматом тӥледлы, кызьы соос уло, кытысь соос татын потэмын, шуом. И кык нунал милемыз возьма, туж пайдаё, туж трос мае адӟыны малпаськом. Кыкетӥ нуналаз ми пумиськом Екатеринбург карысь удмуртъёсын, соин ик отысь но пумиськонмес возьматом, эшъёс. Даур ТВ мынэ удмурт гуртэ. Кошким, кошким Сосновской черкогуртэ. Кошким, кытын милям машинамы. Кема тазьы ӵошен улоно мед луоз. Давайте, Верьяла, чуграм нянь. Перепеч. Перепеч. Пумисько, пумисько, удмурт сямен. Производитель. Даур ТВ. Ӝут мылкыддэ. Добрый день, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас на нашей красивой, знаменитой и хлебосольной земле. Много народов и национальностей проживает в нашем селе. Каждый народ неповторим и своеобразен. У каждого свой культурный код. Культура народов России одна из самых многообразных в мире. На её территории проживает более 190 народов, и чем больше численность, тем знаменитее вклад этого народа в культуру целой страны. Удмурты являются коренными жителями Северного и Среднего Предуралья и Прикамья. Если говорить об этимологии названия удмурты, то никаких определённых фактов не имеется. Можно лишь сказать то, что сами удмурты расшифровывают это слово как «человек земли». Это звучит торжественно и глубинно. И для нас большая честь, что такое значимое мероприятие берёт начало в нашем селе. Спасибо. И перед тем, как мы начнём, мне бы очень хотелось представить почётных участников сегодняшнего нашего мероприятия. Это же, конечно, советник главы Каменского городского округа, заслуженный работник сельского хозяйства Российской Федерации, почётный житель Каменского района и села, председатель Совета ветеранов района и села Виктор Николаевич Соломеин. Бурные аплодисменты. Виктор Николаевич, я вам потом слово предоставлю, да? Глава Сосновской сельской администрации Рудольф Васильевич Едигаев. Заместитель директора Дома дружбы народов Чернова Алина Владимировна, покажитесь нам, пожалуйста. Афиногенов Богдан Витальевич, руководитель проекта «Даур ТВ», первый интернет-канал на удмуртском языке. Шамшияров Георгий Хасимьянович, председатель Центра удмуртской культуры Свердловской области «Урал Кенеш». Михайлова Августина Юрьевна, участник проекта «Даур ТВ». Сафронова Екатерина Анатольевна, кандидат искусствоведения, этномузыколог, преподаватель Республиканского музыкального колледжа, сотрудник Республиканского дома народного творчества. Григорьев Григорий Леонидович, программист, инженер-разработчик, создатель мобильных приложений на удмуртском языке. Вот какие почётные у нас с вами сегодня здесь гости. Дорогие братья и сёстры, с праздником вас и творчества, и всего доброго, особенно настроения. А я особенно радуюсь, что мои работницы, птичницы, передовики производства, передовики производства, они и здесь передовики. Счастья вам, здоровья. Спасибо, что вы пришли, приехали сюда, в наше село. Спасибо, что это ведь тоже популярность нашего села, популярность нашей культуры, района, популярность нашей культуры. Спасибо всем и надеюсь, что этот день пройдёт у нас, ну, на самом высоком уровне. Спасибо всем. Да, очень громко. Ӟечбуресь, эшъёс. Мынам нимы Чернова Алина Владимировна. Мон али ужасько Эшъяськон юртын, Удмуртиысь Эшъяськон юртын, луисько кивалтӥсьлэн воштӥсез. Проект «Дни удмуртской культуры» проходит совместно с Министерством национальной политики Удмуртской Республики, организацией «Удмурт Кенеш». И я сказала, что я являюсь заместителем руководителя Дома дружбы народов Удмуртской Республики. И мне доверили, как сказать, передать вам приветственные слова министра национальной политики Эдуарда Степановича Петрова. Приветственный адрес. Я его зачитаю для вас. Да, чабиськом. И тӥледлы озьы ик огазеяськонлы кузьмаськом кузьым, отын удмурт книгаос, туала издательство «Удмуртиысь» книгаосмы милям. Аплодисменты. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Туганъёсы, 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 лулъёсы, туганъёсы, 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 лулъёсы. Тӥ туганъёс ӧй ке луысал, мар ужасал одӥгнам. Тӥ туганъёс ӧй ке луысал, мар ужасал одӥгнам. Ӝужыт, ӝужыт гурезь йылын сюэн сюрсэн муш лоба. Ӝужыт, ӝужыт гурезь йылын сюэн сюрсэн муш лоба. Сю ар сюрсэн ум улэлэ, вае валче юломе. Сю ар сюрсэн ум улэлэ, вае валче юломе. Бадӟым ӟырдыт салам тӥледлы лэзисько милям удмурт шаер музъем вылысьтымы но кырӟасько тӥляд кырӟандэс куно пумитан, озьы гожтэмын со тоже Башкириысь, татышлинский удмуртъёслэсь. Малпасько, тӥ шӧдӥды тӥледлы матысь гуръёстэс, озьы-а бен? Мон луисько калык крезьгуръёсты эскерись и вырисько соин али уже Республиканский дом народного творчества, но озьы ик ужасько музыкальный колледжын нылпиосын, студентъёсын, дышетӥсько соосты калык кырӟанъёсты эскерыны, кырӟаны, лулпушсэ учкыны, но туннэ милям луоз на ик тӥледын отдельный пумиськонмы, и отын уже мон возьмато ни аслэсьтым презентацияме. И пыр-прочгес мон верало, маин ми выриськом, кыӵе вань милям луонлыкъёсмы, соин ик али пичияк гинэ сыӵе крезьгур салам. Бурды аплодисменты. Ӟечбуресь, здравствуйте. Меня зовут Гриша Григорьев. Я программист, разрабатываю разные проекты, приложения. Ага. Вот, и я сейчас расскажу вам некоторые проекты, которые сейчас есть в интернете, и, то есть как в виде интернет-проектов, в виде приложений. Дальше. Нырысь ик мар бордысен кутскыны кулэ, со текст, то есть куке пыриськом интернетэ, вот со милям котькытын текст. И со текст, ну, то есть гожъяны кулэ сое пичи ке но, соин кулэ милемлы нырысь ик удмурт клавиатура. Ну а сейчас, в такой вот торжественный праздничный момент, я, конечно же, хочу пригласить на эту сцену хозяев сегодняшнего праздника. Конечно же, Любовь Тимерхановну Шамтиеву, руководителя клуба удмуртской культуры «Тирагай», с её выступлением и презентацией. Сейчас мы подготовимся немножко. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Шумпотыса пумитаськом тӥледыз удмурт культуралы сӥзем праздникен. Сӥзиськом тӥледлы шуд, тазалык, азьпалан но тазьы шулдыръяськыса валче праздникъёсыз ортчытъяны. Вакчияк верало ваньдылы тодмо клуб удмуртской культуры ансамбль «Тирагай» сярысь. 2017-тӥ арын клуб удмуртской культуры «Тирагай» кылдэмын вал Сосновской библиотекаын, организаторез Семибратская Елена Павловна. Кивалтӥсез мон, Шамтиева Любовь Тимерхановна, тодӥськоды уже. Ужпумез клубмылэн утён но азинтон удмуртской культураез Сосновской сельской администрацилэн территорияз. Утён понна культураез праздникысен празднике гинэ ӧвӧл. Нырысь кутскимы костюмъёс вурылыны, асьме кужымен, асьме коньдонэн. Украшениос, монистаос лэсьтыны, методический материал дасямы, уголок оформить каримы, кудӥз тодматэ удмурт сямъёсын, традициосын но историен, национальной костюмъёсын. Милям выставкаямы вань костюммы, кудӥзлы 140 ар ӵоже ини, мынам ӵужанае со костюмен выль кенак луыса бызем. Коллективмы тырем туж трос ужрадъёсын, утён понна, юнматон понна национальной культураез. Нырысьсэ ветлӥмы куное центральной библиотекае, Мартюш гуртэ. Собере кутскиз милям ужрадъёсмы. Бадӟым сценае потӥмы августын, вазизы милемыз районной фестивале «У каменных ворот». Отысен пумиським ми Урал Кенешлэн председателеныз Георгий Шамшьяровен. Со милемлы сразу шуиз: «О, нылъёс, пиос, тӥ мыным кельшиды, мон тӥледыз ӝуто». Кылзэ кутӥз, 2018-тӥ арын со нуиз милемыз Бадӟым Чакарае, Кировской областе, ну, выступление. Вот соку вал, соку электо. Потӥмы бадӟым сценае, огпол но потэммы сыӵе бадӟым сценае ӧвӧл, вылын микрофонъёс, татын кӧня микрофонъёс сылэ, куалектӥськом, и художественный руководитель, кудӥз милемыз кылзӥськиз, ми только кутским кырӟаны, репетировать карим, и художественный руководитель, сыӵе дяденька, потӥз но шуэ милемлы: «Тӥ ма татчы кырӟаны лыктӥды или кекеляны лыктӥды?» — шуиз ук. Ми чак сцена улэ ваньмы пырсам кошке ке, сыӵе, ну, дрожь была уж, как говорится. Вот тӥни озьы вал милям первой сценае потонмы. Нош ӵуказеяз ми туж зол выступить каримы, туж зол кизэс чабизы, даже браво но шуса кизяськизы. Вот соку ми кыӵе дыр уже, ну, сыӵе ӧм ни кепыралэ ни, шуиськом ми, кепыралэ. Вот. Собере ми нош ми дышим. Табере ум каректӥське ни сцена вылэ потыку. Бызьыса гинэ, тубыса кошкиськом но сцена вылэ, весяк гинэ кырӟаса кельтӥськом. Сцена вылэ вазисько зол кичабъёсын клуб удмуртской культуры чурагайёсыз. Георгий. А, верано кулэ, аккомпаниатормы Георгий Шамшияров. Да. милям потэ стихотворение «Удмурт кыл». Ошмесэн пачыла со, кадь тыр жильыртэ, тюрагай куараен лэзинмын тюргетэ, бусыын ю-нянен еттаськем шыпыртэ, со вордскем нуныен котыртэ. Удмурт кыл, мусое, зарние сюлэме. Удмурт кыл, вешаське но, кырӟа но эктэ. Удмурт кыл даурен шыпыртӥз лушкемен. Удмурт кыл медаз быр, уть сое Инмаре. Спасибо. Приглашаю группу свою «Тюрагай», ещё споём. Кыкетӥ кырӟанмы, только минусовказэ дышетским. Ну, может, уз гес пӧрмы. Даур ТВ, калыкен артэ. Кин соос удмуртъёс, мар соос каро, кызьы соос сям-йылолъёссэс утё. И тани нырысетӥез соос пӧлысь, например, Григорий Верещагин, занимать кариськод солэсь. Священник, кудӥз улэ Бураново гуртын. Кызьы шуод-а? В 1974 году уехали в Казахстан, и там мы выписывали журнал «Молот». Каждый месяц мы несколько лет. Кытысь кошкиды? Башкириысь, Татышлинский районысь. Вот. Вот отын 19 ар улӥм, почти 20 ар улӥм. Та перестройка башлам бере, татчы лыктӥм тани. А малы татчы? Татчы лыктӥм, потому что жильё дали. Вот из-за того. Колхоз вал-а татын ӟеч? Колхоз, Свердловская птицефабрика. Со, если татчы квартира ке ӧй луы вал, ми Башкирие кошкиськом вал. А Казахстанын тоже уже улыны секыт, ужъёс ӧвӧл ни вал. Вот ми табере Свердловский птицефабрика татчы, мынам апайёс, апотъёс уло татын. Соос возизы но татчы лыктӥм. Вот татын тӥни удмуртъёсын, удмуртъёс данак. Отын тоже вань удмуртъёс вал но, ну, уже тоже общаться кариськом вал, вот. А Татышлинский районысь кыӵе гуртысь? Выль гуртысь. А мар ужады татын? Кин луыса? Татын ма ужам, уже лыктӥм бере. Зав столовой, собере столовой ворса, зав магазин ини озьы тӥни. Вот. Но. Трос вал егитъёс, егитгес дыръяды, удмуртъёс яке али тросгес? Пинал дыръя, ну вот, трос вал ми, концерт пукса ветлӥськом вал пинал. Гуртын ма азьло милям, мыным 70 арес со казыр вал. Соку шулдыр, конечно, вал. Концерт, гурт кузя ветлӥськом вал, концерт пуктылыса, куноен уже постоянно кырӟан вал. Али купелетъёсыз но вунэтса потӥськем дыр ни, часто ветлымтэ бере вал. Ну вот. Валамон, Даур ТВ-ез адӟемды вань-а? Ӧвӧл ай, ӧвӧл. Учкоды ни-а? Интернетэ пырыса адӟом инде. Ну. Ярам, тау. А нимдэс вералэ эшшо? Люция. Люция, мон Гельманова Люция Гарифановна. Вот, татарский вал. Валамон. Вот со татарин. Тодӥсь тодӥськоды дыр инде, уа, татаръя ведь же милям, со Владимир, князь Владимир Русь начал крестить, уа, крещение Лука, таӵе милям удмуртъёс кытчылям, первой мынӥллям соос той Янаульский, Дамар но, и со тӥни, или милям гурт, Татышлы, уа, татчы ыштӥ. Отчы мынэм беразы мужик пуньызэ ыштэм. Со пуньызэз утчаллям ини, татчы ыштӥ угось, татчы ыштӥ шуыса. Соин Татышлы кыл потэм тӥни. Татчы ыштӥ. Удмуртиын татчы ыштӥ шуыса потэм ини со тӥни. Вот. Соин отын башлаллям, отын, мынам эшшо атай, чужатай вера вал ини сое. Бусы пу ӧй вал, весь нюлэс пушкын, уа. Кыӵе нация улэ отын, сое но уг тодо вылэм, уа. Мынӥллям, мынӥллям инде соос тӥни кытчы жадиллям, отчы дугдӥллям инде. Со, кызьы шуод ай, писпуосыз погыръяса, бусы лэсьтыса, асьсэос ини озьы тӥни улос кылдэм, собере улэм, улэм, улэм. Валамон. Мон, наверно, так. Чужатай, кыкетӥ поколение, уа, куинетӥ, ньылетӥ, мон куатетӥ поколение луыса потӥсько, и вон, да. Куатетӥ, сизьыметӥ поколение луыса потӥсько. Валамон. Тау. Тазалык тӥледлы. Учке Даур ТВ. А та пала лыктэм бере, опять вот мон, кыӵе дыр книга шедьтӥ, со книгаез лыдӟи но, оказывается, даже в 17 веке удмурты, трудолюбивый народ шуыса, удмуртъёслэн марым ведь ини, ӟучъёс соос, ӟучъёс, удмуртъёслэн байёссы луымтэ дыр, уа, ӟуч байёс соос, крепостной крестьяне, уа. Соосыз вузаллям, вузаллям ини та тани, Екатеринбург, уа, город, со Уткинск бадӟым город луэм, ну, сыӵе марым, металлургический мар, отын отчы вайыллям соосыз. Ужась адямиос шуыса, соосыз татчы вузаллям. Марийёсыз, удмуртъёсыз, тӥни та тани Верхний Тагил палан, тӥни, Марым, кыӵе бен ай, Нижний, нет, Верхний Тагил палан ортчыса кошкиське, со палан кыллись удмуртъёс тӥни, как раз ини со удмуртъёслэсь кошкиллям. Вот. Валамон. Шонер верай ке мон ини озьы тӥни. Мае тодӥськоды, ваньзэ верады. Ну, мае тодӥсько, сое верай. Ладно, тау. Эшъёс, ми азьланьтӥськом ужмес Свердловск улос вылысь Сосновка черков гуртын, Сосновское, но ми вераськиськом солэн тӧроеныз, Рудольф Васильевичен. Ӟечбуресь, Рудольф Васильевич. Ӟечбуресь, ӟечбуресь. Ойдолэ вераськом кӧня ке асьтэ сярысь но гуртты сярысь. Кытысь тӥ, кызьы тӥ татчы вуиды, кызьы тӧро луиды? Так, ну, мон вордски Кировской областьын, Унинский район, со около Глазова, Удмуртия. А кыӵе гуртысь? Ваньыш на деревня Ленинцы вал, но со ӧвӧл каль, деревня Астрахань каль. Ну, отын вичак луо адямиосмы. То есть деревнямы отчы кошкиз, Астрахане. Понятно. Так, ну, татчы лыктӥ, дышетски институтын, сельхозинститутын, Свердловский сельскохозяйственный институт. И сэре, ну, татчы лыктӥ, татын луисько ни, ну, ӝог 40 ар луоз ни. Луиськоды. Татын луиськом бен. И, а марыш, ужай зоотехником. Птицефабрика татын озьы? Главный зоотехник вал, татын курег фабрика и скал ферма вал. И вот там кышноос, ну, удмурт кышноос, ну, пиосъёс, ну, татын соос ужаллязы, так что мон соосты, ну, ӟеч тодӥсько, соос но монэ тодо ӟеч, «Тюрагай» каль ансамбль. Ансамбль, да. Ну, соос пенсие потӥзы но, каль кырӟаса ветло, ну, а мон шуна ужасько тӥни. А, тӥ глава луиды. Бен, да, луи глава, 10 ар ужасько ни, ну, да, 10 ни ар ужасько главаен. Семьяды бадӟым-а? Ай, семьямы, ну, бадӟым, шуоно, куинь пие, вить, куать ни внуке, то есть зӧк ни семья. Пиосты удмуртэн верасько? А вот нокин но удмурт сямен уг вераськы. Тӥ сяна. А малы ке ӧй дышеты, ну, ӧй ветлы гуртам. Каль гуртам ветлӥсько, вот, пересьгем луи ни, ведь, каль гуртам ветлӥсько, а куке егит вал ке, ну, пырик ужаллям да, мар да, ӧм ветлэ. И пиналъёсы, ну, ӧз дышетскы. А татын, вералэ, Сосновской черкогуртын кӧня удмуртъёс уло вообще? Удмуртъёс. Удмурт-а та гурт изначально, вот, или кызьы со кылдэмын, может, вакчияк вералоды? Сосновка? Сосновка. Ой, Сосновка, собственно, вот туэ отмечать каром 305 лет, это, кызьы бен верам. 305. Ага, 305 ар, это вот та годын луоз ни. Ну, верало шуыса, что Пугачёв дыръя та образоваться кариз. Но в годы войны татчы репрессированные, переселенцы лыктылӥзы, ну, Крымысь, да, ну, отысь тӥни. И татын трос луо и немцы, украинцы, болгары, татын беда трос, это, национальность луо. Многонациональная деревня. Да, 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 беда, трос калык. Ну, а, естественно, вал татын и удмурты, башкиры, соос но луизы. Ну, а вот «Тюрагай» организаторъёс думать карисько, соос лыктӥзы, ну, вот, переселение вал ук, что ужаны да мар да, ну, кызьы бен шуыны, ну, куке укрупнение вал да, соку лыктӥзы, кин ке лыктӥз, и со доры сэре лыктӥзы ни деревняысь. Ну вот, юнме ведь соос татчы ӧз лыктэ, значит, татын уло ни вал удмуртъёс, и удмуртъёс асьсэ удмуртъёс доры ик лыктэмын татчы. Ну да, озьы ик вань на. удмуртъёс доры лыктэмын, соос лыктӥзы. И вот как раз со мынам аръёсыз но лыктэмын но как раз получается. Озьы ик. Ага. Школа татын вань? Бен, школа, десятилетка. 10 или 11? Бен, десятилетний. Ну, 11, ага, каль, Трос-а пиналъёсты? Пиналъёсмы каль дышетско. Так, 100 это кызьы? 100. 100. 66, ну, 160 адями, да, пала, бен, да? Бен дышетске. А в целом кӧня калык улэ та черкогуртын? Та гуртын сюрс, да, тысяча-то? Да. 2000 где-то. 2000 адями. Бен. Черкты вань озьы ведь? Татын, ну, администрацияным церковьмы вань, так, и Ишна деревня походила, Ишна там тоже церковьмы вань имени Александра Невского. Ага. Озьыен, кӧня гурт пыре тӥляд поселениеды? Поселениям ньыль гурт. Ленинский, деревня Походилово, посёлок Октябрьский и вот село Сосновское. Отын но удмуртъёс уло, да? Вань отын, да, тоже уло. Ну, соос татчы ик лыкто, мы всё равно объединять кариськом ук. Валамон, эшшо веразы, тӥляд туж чебер вань тыметты, точнее, озероды. Мар со сярысь вераны быгатоды? Ми ум адӟе сое толалтэ. Малы уд адӟе, тани ик со татын но. Да, озеромы вань, ӟеч озеромы, карасез вань, ну, каль чечерыг вань, ротан, соос но вань. Ӧвӧл кылэмез чечерыгез. Но ӧз на вуы доры. И дорез. Дальний Востокысь лыктэ. Со вичак сие мукет чечерыгъёсты. Валамон. Озьыен, шулдыр гуртты тӥляд татын. Да, каль озероям лебедьёс, да, лыкто трос ни, уло, да, да, уло ни прямо, лебедьёс но уло ни. Кыӵегес калык татын, вот, Кировской, Киров улосвылын, но татын висъяське калык Свердловской улосвылын. Киров но Свердловск улосвылын. Калык, кыӵе ке шӧдӥськоды-а пӧртэмзэс? Вань пӧртэмез, конечно, татын Свердловской областьын всё-таки тросгем производствоез, а Кировской областьын, ну, кытын мон улӥ, отын тросгем крестьянское, отын шуна каль луо кызьы ке, ну, натуральнойгем хозяйство. А татын кызьы ке промышленной всё-таки, не, бен, солы, бен, разницаез вань, конечно. Мон верасько не по центру Кировской области, а кытын мон улӥ, да. Валай, валай. А учкиськоды-а Даур ТВ? Адӟылэмды, кыллэмды вань-а? Даур ТВ ӧвӧл. Ну, учкоды табере? А табере шедьто, учко ни, конечно. Салам вералоды-а кинлы ке Киров улосвылэ яке Удмурт шаере? А кинлы бен вералом? Ну, можете просто учкисьёслы мар ке сӥзьыны. А. Ну, кызьы бен, вот удмурт, ну, так, можно сказать, праздник, имеется, это, праздникез пыриз луоз. И всё-таки действительно, кызьы бен национальностьсэ ӧвӧл вунэтоно. Мон каль вот тоже думать карисько, малы мон пиналъёсмес ӧй дышеты вераськыны шуса. Но кошкиз времяез. Да, вот табере, может быть, а вот внуке каль шӧдэ хоккей, и со тын со шӧдэ, так что Ижевск дорынгем туннэ как раз Динамо Ижевской шудо. Шудо соосын, так что, ну, юношеское. Валай. Тау бадӟым, озьыен, потоз телеадӟытон Даур ТВ «Удмурт гуртэ», одно учке, бадӟым сюжет лэсьтом тӥляд гуртты сярысь, татын улӥсь адямиос сярысь. А куке со луоз? Выль ар бере, малпасько, поттом. Выль ар бере. Ну, мар вералоды? Шумпотыса учкоды, да. Да, да, да. Шедьтом и учком. Ярам, тау бадӟым. Даур ТВ, сӥзиськом умойзэ. Даур ТВ, калыкен артэ. Эшъёс, азьланьтӥськом ужмес. Ми пумитам татын Красногорск ёросысь удмуртъёсты. Ойдолэ тодматском, вералэ нимъёстэс, кызьы нимды? Зоя мынам. Надя. Фамилия, имя, отчество? Ага. Ельцова Зоя Витальевна мон. Бызем фамилиды? Лекомцева, Лекомцева. А, вот, адӟиськод-а, тяп-тяп удмурт фамилия. Бен. Тукбаева Надежда Трофимовна, детской. Та же фамилия. Ира, иди сюда. Чале, чале. Айда. Оло кин ке тодмалоз тӥледыз. Красногорскын милемыз учко ини. Да. Вералэ нимдэс. Лекомцева Ираида Витальевна. А, тӥ сузэръёс, озьы ведь? Ага. Ну, вералэ, кызьы улон тӥледыз татчы вуттӥз, удмурт шаерысь? Кызьы улон? Ми сизьым пинал вал семьяын. Мон самой старшая. Ну, кудӥзэ можно, ӟучен? Можно, можно. Самая старшая вал. Дышетскыны нокытчы но ӧй кариськы, мугорын мон сыӵе крупная вал. И омалы ялан возьдаськылӥ, дышетскыны нокытчы но ӧй мыны. На фрезеровщика кутски вал но, аналтӥ и решила ужаны потыны. Ужаны потӥ, ужасько библиотекаын, клубын ужай кӧня ке и фермаын заодно. И этот коньдон басьтӥсько но, коньдонме ещё всем разделят, мон коньдонтэк кылисько. Одӥг ар озьы ужай но, мон и отын милям по направлению зоотехникум лыктӥз вал нылмурт. Со шуэ: айда пе, Зоя, мыном Каменск-Уральске, милям пе отын роднямы улэ. А мыным соку только мон тӥни тямыс класс быдтэмын, 16 арес вал мыным. И тӥни собере мон соин ӵош кошки татчы, управление милеместын, со шуиз: давай пе управление сразу пыром. Пырим отысен, отын в аккурат управляющий Кисловский вал, со управляющийлы шуо: тыныд пе кулэ-а зоотехник и доярка? Тӥни со милеместы этот, сапожоке пуктыса, сейчас вераны уг луиськы. Сапожоке пуктыса нуиз Кисловое. И отын свободной квартира вал, милеместы сразу отчы поселили, и тӥни ми отын одӥг арня улыса вуи, а тӥни сестраез лыктӥз отчы. Кыӵе арын тӥ со вал? 76-м бен ведь вал, то. 77-м. Со 77-м лыктӥз. Сэре милям эшшо куиньметӥ сузэрмы лыктӥз, тоже, тӥни эшшо отын. Сэре мар, со дояркаын да, та осеменаторлы дышетскиз. Понятно. А тӥляд? А мон бен. В каком году тӥ вуиды? Ми в 89-м году ми лыктӥмы татчы. Тань та милеместы, мон виноват. Ваньдэсты кыскиз-а? Мурт виноват. Сэре тӥ бызиды, да, ваньды татын? Мон одӥг колхозын ми ужамы, со татчы лыктӥз вал но, омалы со чё-то не. Сейчас, этот, можно, со обрежет, кудзэ ӧвӧл кулэ, обрежет. Бен, это, кызьы со луиз-то, мон сестре лыктӥз гинэ но, сэре кӧня ке улыса та бызиз, а мон улӥ, улӥ, монэ нокин но ӧз басьты. Ой, бызи, и мон бертӥ обратно деревне. Ну, мон просто озьы но шуисько ни. Сэре мон отын вить ар ужай, тӥни таин, тани ми одӥг деревняысь вал. Одӥг фермаын ужамы. Бен, одӥг колхозын. Сэре тӥни мон мужикелы шуисько: айда пе отчы Свердловске, тӥни со лыктӥз, адӟиз, квартира сёто, и со шуиз: давай кошкомы. И тӥни ми кошким, таосты бӧрсямы ваимы. Вот озьы ми шедимы татчы. А кыӵе гуртысь тӥ вал асьтэос? Потапово. Потапово. Красногорский район. Красногорский район. Убыдьдур, Потапово тӥни со. Потапово. Убыдьдур? Убыдьдур и Потапово со. А, почти ӵош отын. Ӵошен, о. Полкилометр. Сэре бертылӥськоды-а отчы? Бертылӥськом, толон кошкиз мынам картэ, гуртэ. А отын киндэ ке улэ на семьяды? Сестраосмы отын. Бертылӥськоды озьыен, ага. Удмурт. Ми ик малпаськом вал, Красногорскын ӧжыт удмуртъёс шуыса. Вот ваньзы кошкиллям озьыен. А малы кошкиллям? Сюрес же урод вал соку. Не, городэ но потыны, этот, как, сӥзьыл ке, тулыс ке, всё, сюресэз пытсало, а ми татчы лыктӥськом татын. Электричка но, автобус но, всё. И тӥни мыным вот со яраз вал, что транспорт сэрен мучения нет шуыса, вот озьы. Валамон, озьы, сэре мӧзмиськоды-а вордӥськем палъёстылэсь? Та сизьым арескысен ни но ми дак. Да, куддыр малпасько, это, ой, кошконо вал, но кытчы кошкод, пиналъёс табере татын ни. Пиналъёс дорысь уд ни кошкы. Пиналъёсты удмуртэн верасько-а? Валало, а вераськыны уг. Ну, а кудзэ валало. Ойдолэ, тӥ но вералэ сала. Айдате. Ага. Вам история очень сложная. Почему? Ми тани Даур ТВ кык ар ини, наверно, поталля уйпала, удмурт шаерлэн уйпалаз, со пала бесермянъёс доры потаськом, тылысэ ветлӥськом, и вот отын тоже учкисьёсмы милям вань ини со палъёсысь адямиос, адӟо Даур ТВ, соин ик вералэ салам удмурт шаере. Кинлы ке, может, нимысьтыз потэ верамды. Тӥляд. Ну, не знаю, кызьы, гурт кызьы верам, мар потэ, верам потэ. Ӟечкыл верам, ну, ӟечкыл, да, этот. Кызьы ке, ну, как, простить милеместы мед карозы, что ми озьы Удмуртиез куштыса кошкимы шуса. Тӥни озьы мынам потэ вераме, но, ну, кызьы сое правильно верано. Деревнямес ум вунэтӥське. Ну, всё равно ум вунэтӥське. Ум вунэтӥське. Тӥ мар верасал? А мы согласна с ними. Хитрая, бен ве. Валамон. Но озьыен уд жаляське, но мон уг малпаськы, тӥ куштыса кельтӥды шуса, ведь улон сыӵе вал. Озь получилось, озь бен. Самой дуноез тӥ кылдэс уд вунэтӥське шуса, кырӟанъёс, кырӟанъёс. Милям мамы кулытчозяз ещё кырӟаса ветлӥз, Красногорьяын сое тодо, до конца ветлӥз, со выступала везде. И ми соя, мар-а, тоже, со милем аслэсьтыз кырӟанъёссэ тӥни сётылэмын соосты. И озьы ик таосын ӵош ми тӥни люкаськимы но кутскимы кырӟаса ветлыны. Кыӵе эшшо гуртын улӥськоды тӥ эшшо? Тӥни со, тӥни ведь со Куакаысь, со Аркальгес, солэн мукет этатэз. Дак тон ведь бичаксэн вера. Кыӵе гуртын улӥськоды али? Ми Кислово. Кислово гурт. Село Кисловское. Село Кисловское. Ага. Каменск-Уральский. Валамон. Ярам, салам верам. Лыктэлэ ми доры, тӥни милям 4-го луоз маке пе. День Удмуртии. День Удмуртии, маке. Соку лыктоно вылэм отчы тӥ доры. Ну. Ум тодытэк кылим, вот. Можете кыльыны. Да. До 4-го недолго осталось. Ми же ветлӥмы, тани Георгий-то милеместы, ну, как бы, соос Урал Кенеш вал, милеместы соос, как бы, бордазы басьтӥзы тоже. И ми соосын ветлӥмы Удмуртияе. Тӥни со не одӥг пол ми ветлӥмы. Тӥни со «Арганчиос» вань ук ансамбль, соос доры но ми ветлэмын. Балезиное ветлӥмы. Сэре Ганьковъёсын но ми, этот, ӵош кырӟаммы но милям вань. Так-то ми, это, шулдыр улӥм. Бурановские бабушки. Бурановские бабушкиос милям Кисловое лыктылӥзы. Кисловский мар дорамы соос лыктылӥзы, сэре ми соос доры ветлӥмы тоже. Тунсыко улӥськоды иське. Тӥ доры но потано луоз. Вот тӥляд, это, лыктыны можно ми доры. Да. Тау. Плотникова Аннаез тодӥськом ми ӟеч. Ну, тӥни со но соку вал. А кыӵе ми отын, Малопургинскийын, а вал, Алнашскийын. Алнашын ми вал соку, тӥни Ганьков но и Плотникова но, тӥни соосын ми ещё это. Туж усто, туж шулдыр улӥськоды. Тау бадӟым, сӥзисько тӥледлы тазалык, мылкыд, капчи мылкыд котьку. Ой, мылкыд кулэ бен, мӧйы дыръя кулэ ни. Валлё-то ӧм шӧдылэ, а каль кулэ. А тӥлед мон до того шумпотӥсько, что егитэсь на сыӵе, и тӥ заинтересованы, и продвигаете, хоть, может, милям но нылпиосмы, может, учкыса но маке тӥни интернетэ но марым карозы, Удмуртияез учкозы но. Ага, ну тӥни. Ну, пие-то тӥни татын со но. Верамез со вала, но удмурт вераськыны ке кутске, интересно кылӥське. Валамон. Тау бадӟым, эшъёс. Тау, молодцы. Давайте здоровья вам и чтоб получилось в жизни. Тау. Ӟеч. Дорогие гости, у вас хорошее настроение, мы продолжаем наш праздник. А сейчас встречайте клуб удмуртской культуры «Туфрагай». Гажано эшъёс, туж шумпотӥсько, что тӥ милям музъем выламы лыктӥды шуыса, удмурт, так, у вас Дом дружбы народов, о ведь, а милям Дом народов Урала, медам сураськы, медам. Соин, пиналъёс, мӧйыос ӧвӧл, о, пиналъёс, соин ещё шумпотӥськомы, что пиналъёс продолжать каро та удмуртлыкез азьланьтыны, со уг быры, милям тани адӟиськоды асьтэос, что милям татын мӧйыос ни, о, удмурт кылзэс шонер верады, что удмурт кылмес пиналъёс вунэто ни, татын вордӥськемъёсыз. Ми сое, ну, ум быгатӥське-а, мар-а пыӵатыны нылпиосмы борды, не знаю, вот. Соин ещё раз туж бадӟым тау. Надеюсь, ӵуказе асьмеос тоже пумиськом, о, студентъёс тани шуиды тӥ, виль тодмоос адӟылом, студентъёсын тодматском, кинъёс татын вань. Соосты кыскыны турттом, кӧнязэ ке ми тодӥськом, но соослэн асьтэос тодӥськоды, студенты тоже такие же народ, они везде, везде должны успеть всё сдать, и соосты тоже кыскытыны уг луы. Кырӟанме потэ мынам тоже ӝож кырӟан, та кырӟанэз, может, кылэмды вань, может, ӧвӧл, но со тоже сыӵе народный, мон ачим фольклорный коллективе ветлыку, милемыз тае ай гуртын улыкум ай, Алнаш районын Туймыйыл гуртын улыку, монэ та кырӟанэз шедьтӥзы, со тоже ӝож. Соин ик эн бӧрдэлэ, я, бала. Куарае ӧвӧлгес. Сейчас. Сэре гуг, сэре гуг, та Туймыйыл но возьёсыд. Куд палэ сэргаз кыльы луоз ук, арано но удысэд. Куд палэ сэргаз кыльы луоз ук, арано Куд пала сэргаз кылилоз ук арано но удысэд. Сэрег ук, сэрег ук, та туймылы но урамед. Куд пала сэргаз кылилоз ук лёгылэм но пытьыед. Куд пала сэргаз кылилоз ук лёгылэм но пытьыед. Сэрег ук, сэрег ук, татыкай но коркае. Куд пала сэргаз мед кылёз вал верам кырӟам куарае. Куд пала сэргаз мед кылёз вал кырӟам верам куарае. Вераме потэ, вот хочу сказать, да, что на сцене было такое, вы тоже чтоб поняли, да, на сцене было сказано почему-то, что в интернете изучают в основном это не с Удмуртии удмурты, а те, которые за пределами Удмуртии живут. Это я поняла, почувствовала на себе, уехав со своей родины, там я вообще не интересовалась этим. Живу я в деревне, ну живу. Ну вот так вот на свадьбе принято принять вот так вот. Я даже и не думала, что это какая-то традиция, какой-то обычай. Ходили, деньги на свадьбах собирали, как только бросали это всё. А вот когда за пределы уходишь и чувствуешь уже, вот, и скучаешь, ага, оказывается, это же вот как, это же. И поэтому у меня вот такое мнение, что всё ж таки мы же всё равно не здесь родились, так ведь? Все приезжие мы тут. С Башкирии приехали, с Удмуртии приехали, и вот эти традиции, они у нас просто заложены там, внутри. Мы даже не думали об этом, а щас это мы понимаем уже. И поэтому, скорее всего, это мы скучаем по своей малой родине. Даур ТВ, учкы удмуртсэ. Вот, милям та выставкаем возьматэм дэрем, мынам 140 ар ини та ӵоже, та дэремелы. Мынам чужанае 14 аресысен сое, ну, бызем, 14 арес гинэ вылэм ай. И вот сое дасяллям куэм дэрем. Та чильтэръёсыз тӥни ачиз куэм. Пинал дыръяз ик ачиз куэм. Тае милям камзол шуо, закамский удмуртъёс. Та камзол, таӵе камзол вурыллям солы. И весез но ещё, таиз уже анайлэн, конечно. И татын даже пуговкаёсыз но лылэсь лэсьтэмын. Тани пуговкаёсыз гинэ но лылэсь лэсьтэмын. Вот та костюм милям визитка. Котькыӵе мероприятиосы ветлӥськом, та костюмез ми ӟучъёслы но возьматӥськом, вераськом, соос юаллясько туж трос, кызьы но мар шуса. А таиз возьматэмын милям сырем, сырем шуиськом ми. Азьло ми пинал дыръя сырӥськиськом вал, ковёръёс, маръёс ӧй вал. Вот. Мон тае сыри тоже, ну, как, бызьыны дасям шуод-а, нылмурлэн сандыказ луыны тӥш вал котькыӵе арбериос, отын маръёс. Вот мон тае сыри аслым. А татын милям уже кутске грамотаёсмы, кытын ми луылӥмы, кытчы ветлӥмы, всякий областе но ветлӥмы ми, районъёсы, Башкирие вуылӥм, Марий Элэ вуылӥм, номинациос вань, кыкетӥ инты басьтылӥмы, ветлӥмы, трос грамотаосмы, дипломъёсмы, благодарственный письмоосмы. Таиз уже мынам костюме, таиз, конечно, тоже анайлэн куэмез. Ну, нылы куке но тыныд кылёз та шуса, та костюмзэ мыным кельтӥз. Правда, мон ачим уже татчы мукетгес уже арбериос вурылӥ. И та платокме но тоже анае кельтӥз. Татын возьматэмын тоже тани, тоже милям группаын ветлӥсь Лиралэн анаезлэн костюмез. Таиз кыкез тани. А таиз уже выль, али дыръя вурем костюмъёс. Таӵе костюмъёсын но выступать карылӥськом. Таӵе костюм розовый. Милям закамский удмуртъёслэн малы ке но бигеръёслыгес, бигеръёслыгес кельше дӥськутъёс. Яркыт сыӵе. Вот. Вот ми Свердловской областе ӝутӥськом Свердловской удмуртской культура «Урал» кенешен. Таизэ ми фотографиос ветлӥмы Башкирие, всероссийский фестивале Чакарае. 2023-тӥ арын усимы фотоез. А таизэ ми доры вуиз телевидение, Свердловской областьлэн телевидениез, ми адӟытӥмы выль кенак пыртонэз. Вот соку телевидение лыктылӥз. А таизэ уже милемлы подарить каризы. Уже ми та кӧня-кызьы кылим на, туж тросэз уже кошкылӥзы. Умоесь эшъёс, тӥ учкиськоды «Даур ТВ» интернет-телеканалэз, но ми туннэ Свердловск улосвылын, Сосновское черкогуртын. И ми татын пумиським Свердловск улосвылысь удмуртъёсын, озьы татын ортчо удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс. Сое радъя, тодады вайто, йӧскалык политикая министерство но калыкъёслэн эшъяськон юртсы. И ми туннэ сыӵе пичиак экспедицие потӥм. И пумитам татысь чебер, ено кышномуртэ, сразу мон но озьы ик карисько, шонертӥськисько. Ольга Ивановна Даниловаез. Ольга Ивановна «Эгес» огазеяськонлэн кивалтӥсез луэ, озьы-а? Кӧня ар ини тӥ кивалтӥсь луыса ужаськоды? Мон ужасько только 2000 19 арысен гинэ али, получается, ньыль ар, о ведь, до этого мон азьын ужаз, вообще эгес огазеяськонамы председатель вал Марина Шарифьяновна Ягудкина. Вот. Но со улонысь куспетӥ кошкиз бере, вот, мыным, монэ со предложить кариз, монэ приняли председателем. Озьыен, нырысь ойдолэ эгес огазеяськон сярысь вераськом, собере тӥ сярысь вераськом, малы ке шуоно, мынам туж трос юанъёсы вань ини. Вот эгес огазеяськон кӧнятӥ арын кылдӥз, сое вераны быгатоды-а? Ми туэ ортчытӥмы 20 ар тырмемзэ эгес огазеяськонлэсь, потому что вообще удмуртский коллектив, вообще удмурт огазеяськон, оказывается, ещё кылдытэмын вылэм 1990 аръёсын ай. Ваньзы тани кинъёс татын вань, ваньзы соос огазе вылӥллям, но собере мар ке но, марлы ке но, то ли ченгешиллям, то ли мар, но люкиськизы. И Марина Шарифьяновна аслэсьтыз эгес обществозэ кылдытӥз, нош собере чуть-чуть берлогес уже кӧня ке ар улыса Урал Кенеш огазеяськонмы кылдӥз милям. Вот. Мар ещё можно вераны? Ну, тани олокыӵе но проектъёсыз вал Марина Шарифьяновналэн, со туж ужа вал, ми сое продолжать кариськом со проектъёссэ солэсь, тани «Выжыкыл» фестивалез ми ортчытӥськом, со тоже вань удмурт калыкъёсты огазея, потому что милям татын, Свердловск улосын, таӵе именно удмуртлыклы гинэ сӥзьыса фестивальёсмы ӧвӧл. Ага. Милям вань общий фестивальёс, пӧртэм калыкъёслы сӥзем. Пӧртэм калыкъёслы сӥзьыса. А именно конкретно удмуртлыклы гинэ сӥзьыса, та тани со «Выжыкыл» фестивальмы вань и праздник бадӟым удмуртъёслэн Гербер. Тоже солэн проектэзъя, солэн ӵектэмезъя, тоже ми уже азьланьтӥськом солэсь ужзэ. Так что малпаськом, ми ужаськом, ну, мар быгатӥськом, мар пӧрме милям, ми сое лэсьтӥськом. А мынам юаме потэ, кытын вот ортче Гербер шулдыръяськон? Со котьку но пӧртэм каръёсын, пӧртэм интыосын ортче, яке котьку но одӥг интыын ортче? Мон тодӥсько, берпуметӥез Реж карын ортчиз шуыса, озьы ук? Тӥ солэн радъясез луиськоды озьыен. Азьло та Герберез Марина Шарифьяновна отын но, татын но ортчытъям вылэм, ну, туртто вылэм ортчытыны, удмуртъёсты люканы. Но собере тани Центр национальной культуры вань город Режын. Отын туж сыӵе Алёна Бесман вал кышномурт, али со кошкиз мукет уже. Со милемлы предложила, ойдолэ пе ми дорын каромы, вот как раз со вал 2019-тӥ арын ик вал со, вот со дырысь ми ортчытӥськом со дорын, Режын. Но марлы отчы, милемлы отын кельшиз, потому что Режын, оказывается, тоже туж трос удмуртъёс. Но соос асьсэзыз уг возьмато. И отын вань тоже асьсэлэн национальной коллективсы, так, Серафима, кызьы ай солэн фамилиязэ вунэтӥ, али вераны уг быгаты, ужа тоже удмурт огазеяськон отын, и отын тросаз вылэм удмуртъёс, соос, соин ик ми малпамы отын ортчытъяны, потому что Екатеринбургын, так как ми, кызьы шуод сое, неофициально ещё, то милемлы шедьтыны инты секыт. Потому что арендалы уксё тыроно, мукетызлы уксё тыроно, а татын соос, Центр национальной культуры, асьсэос как бы, шуом, за этот праздник соослы ведь тоже кулэ асьсэзыз возьматыны, о ведь. И вот 19 арысен ми отын ортчытӥськом ни. Интыез туж умой, ми калык трос уг люкаськы бере, ваньмыз со пруд вӧзын, туж чебер, туж шулдыр, ваньмыз сыӵе компактно ортче, тани асьмелэн, мон Герберамы асьмелэн ас ветлӥ, кытчы мон Вавоже ветлӥ. Ну, мон отын со бусытӥ калтыртыса, мон жади, жади, мон калтыртыса отын, но ваньмаз и то ӧй ву, отын и футбол но вал, мукетъёс но вал, мон отчы прям просто ӧй ву ни. Бадӟым вал интыез. Собере эшшо тани юаме потэ вал, кин тӥляд активды али? Вот тӥ кивалтӥсь луиськоды, эшшо ведь котырады адямиос вань дыр, кинэн тӥ ӵош ужаськоды котьку но, кинэн тӥ мар ке малпаськоды, радъяськоды ӵош. Мынам сыӵе адямиосы, конечно, вань, мон огнам уг быгаты та мероприятиосты и удмуртлыкез ӝутыса возьыны тоже уг быгаты, конечно, тани, так. Вот нимъёссэс, тулъёссэс прямо верады ке, вообще салам верам быгатӥськоды соослы. Тамара Фёдоровна Садиулина тани, со ужа детсадын, ужа воспитателем, со тоже туж бадӟым уж нуэ, со аслаз садиказ возьматэ удмуртлыкез тоже, и со прямо со удмуртлыкеныз выступать каре, со проектъёс тоже садиказ лэсьтылэ, и монэ но отчы кыскылэ, вот сомы милям вань. Сэре милям вань Галина, так, Пайретдиновна Суфияровамы, со тоже кема аръёсы ветлэ ни та коллективамы, тоже кытын ке асьсэ уж дораз кыӵе ке мероприятие ортче ке, Ольга Ивановна, отын озьы карыны туртто. Ойдо кырӟалом, шуэ, мон арганэн шудӥсько бере со. Ну, ойдо, шуисько, Галя апай, кырӟалом ке, кырӟалом, озьы ветлӥськом. Сэре тани Ринат Гадыршановичмы милям Рахимзяновмы вань. Со вообще тӥни со ортче, адӟиськод, да, отӥ ортче как раз Ринат Гадыршанович. Кошкиз, ага. Вот, со самой-самой первой Марина Шарифьяновнаен ӵош кылдытыса, со Марина Шарифьяновнаез поддержать карыса, табере со монэ поддержать карыса ветлэ. А али тани виль удмуртъёс шедьтӥмы ни ми, тани бесермянкамес шедьтӥм, Галяез Антугановаез, ведь Юкаменскысь. Собере шедьтӥмы Можга районысь тоже, оказывается, туж активная кышномурт вань, Надя Агафонова, вот, туннэ татчы лыктыны ӧз быгатэ. Азьло туж зол юртто вал Марина Шарифьяновналэн сузэръёсыз, Даша но Ирина, соослэн картъёссы туж юртто вал, но али соослэн асьсэлэн семья, да, всё равно дыр ӧвӧл бере, этот, сыӵе уг юртто ни, но всё равно юрттэтъёс сюро. Мынам картэ туж зол юрттэ, мынам картэ ке луысал, мон вералэ нимзэ, уг тодӥськы. Ну, Данилов Андрей Евгеньевич, со тоже бывший дышетӥсь, и солэн со дышетӥсез, дышетӥсь со навсегда, шуо. Пушкын кыле. Пушкын кыле со. Пушкын, и вот со ке луысал, мон тазьы, наверно, ветлыны но ӧй быгатысал. А тани тӥ сыӵе тунсыко фамилиос, нимъёс вераськоды, вот кытысь со адямиос ваньмыз? Ой, ми соос вуэмын кытысь ке но, Свердловск. Ми тодӥсько, да, ми вообще, шуом тазьы, разношёрстный народ. Мон тани Удмуртиысь, а Удмуртиын ведь асьмелэн и северные, и средние, и южные, ещё бесермянъёс вань отын, о ведь. Ми тани, мон южная, со отын бесермянкамы вань, Пермский крайысь вань, Башкириысь вань милям кышномуртъёсмы. Ми ог-огмес куддыръя ум но валаське, мар вераськомы. Кӧняен, шуисько, лыктоно, соос, ну, сизьыметӥ ӝыныен лыктоно, шуо. Всё. Так, давайте, шуисько, табере ӟуч сямен. Точно мед тодмо. Соос сизьыметӥ ӝыныен, шуо, асьмеос сизьым но ӝыныен. А час разница. Вот, если башкиръёс, Пермский крайёс шуо ке, сизьыметӥ ӝыныен, это надо предполагать, что в 6:30. Валамон. А асьмеос сизьым но ӝыныен, это в 7:30. Да, вот да. Разница целый час, да. И соин ик ми уже ог-огмес, ну, валаськом ни али, конечно, сомында ар ӵош бере ветлӥськом ни, и мон но кытӥяз озьы вераськисько ни, соос но мынэсьтым вераськемме верало, валало ни. Оло кытысь но, ну, вон тӥни Башкириысь, Пермский край, Удмуртиысь милям центрамы. Вот тӥ шуиды, арганэн шудӥськоды, озьыен кыӵе ке музыкальной коллективды но вань, ансамбльды но вань луоз. Ну, со активмы ик, эгесысь ик активмы милям кылдытэ асьмелэсь фольклор ансамбльмес «Азвесь гур». «Азвесь гур» нимыз. Да, нимыз «Азвесь гур» милям сомылэн. Ветлӥськоды-а фестивальёстӥ, пӧртэм Герберын кырӟады-а ни? Удмурт Герберын. Гербере ветлӥзы монтэк кырӟаны сцена вылын. Мон так берло гинэ, берло ӵош ветлыны ӧз кылдылы ни Гербере, но тани ми туэ, милям туэ туж насыщенный окончаниемы вал творческого процесса, шуом, ветлӥм, но ветлӥм Гербере Татарие, ветлӥм Кукморский районэ, ветлӥм фестивале Башкирие, Татышлинский районэ. Сэре ветлӥм до этого Кизнере, милемыз Зинаида Антонова отчы ӧтчаз аслаз фестиваляз. Вот, вроде ми малпаським, мае, шуисько, асьмеос пумиськиськом, чай юиськом и быдтӥськом сезонмес. А сэре отчы-татчы, пе, мыноно ай, ну, ойдолэ. Ну вот, тодӥськоды-а, вот коллективысь участникъёс: «Ольга Ивановна, ойдо мыном», ӧй ке шуысалзы, мон ачим ӧй мынысал. Потому что ваньмыз со милям асьме уксёен. Ну, энтузиастъёс. Да, ми только на своём энтузиазме живём, шуиське уд, ӟуч сямен. Вот, вот. Ну, со тужгес но аламаез но, тужгес но умоез но, дыр, со ик вань, малы ке шуоно, аслад мылкыдыд вань ке, адями тросгес сётэ но кадь мыным. Уксё сьӧры гинэ бызьыса ум мынӥське ла. Ну, озьы, ми уксё шоры ум но учкиське. Мон, например, юасько картэлэсь: «Онди, мы, шуисько, это проводим, надо, шуисько, ехать. Когда, во сколько?» — шуэ со монэ. Вот, туж умой, туж умой, сыӵе, вот, вань пиосмуртъёс кылдӥське ла, мар кароно, кызьы ужано. Эшшо вот таӵе юанэ вань: кытысь, кызьы тӥ асьтэос вуиды Свердловск улосвылэ, и кытысь тӥ асьтэос, ойдолэ вералом ваньмызлы, малы ке шуоно, кык Алнаш адямиос пуко али одӥг скамейка вылын озьы. Ну, мон Алнаш районысь татчы вуэмын, Туймыйыл гуртысь, лыктӥ картэ доры. Озьы, ну вот, озьы луиз, что ми соин тодмо ини педучилищеысен. Мон первый курсын дышетскисько вал, со четвёртый курсын дышетске вал. Ми соин тодмоесь, ну, сюресъёс со пала но, та пала но нуизы, но всё равно в итоге сюресъёсмы опять ӵош луизы, и табере ми уже 15 ар ӵош улӥськом ини, ӵош будэ нылпимы милям ӵош, 15 аресъем, кудзэ тоже, кстати, кыскисько мон. Федя, шуисько, надо выступить. Эх, шуэ но мынэ. Мынэ. Куке но валалоз али, мон малпасько, всё равно, вот будыса, мон ветлӥ вал куке но удмурт ужрадъёсы, шуоз, вот анае, атае удмуртъёс. Ну, монэ картэ, например, монэ черекъя, со ачиз полутатарин, полуудмурт, но соос ӟуч сяменгес, Балезиноысь бере, соос ӟуч сямен верасько. И со монэ, ну, кызьы шуод, черекъя со монэ: марлы, пе, пидэ уд дышетӥськы удмурт кылы, удмурт культуралы, шуэ со монэ, марлы. А мон вот малы ке но пичи дырысеныз ӟуч сямен вераськи, и табере секыт ни. Да, секыт ни мыным аслым но, со, ну, гуртэ бертӥськом ке, мон, конечно, удмурт сямен вераськисько соин, а татын, городын, ӟучгес вераськисько. А ӵем-а бертаськоды Алнаш ёросэ? Вань на кин доры бертаны отын? Ой, туж умой ай, вань ай бертаны. Мон котьку но отпускам бертыны турттӥсько гужемлы, быдэс отпуске, мон дышетӥсьын ужасько бере, мынам отпуске непрерывной, туж умой соиз ласянь. Быдэс толэзьлы но могу анае доры бертыны, анае улэ пай, слава богу. Новый годэ, тани кузь каникулъёсы одно бертыны турттӥськом и Туймылэ но анае доры, и картэлэн анайёсыз доры но. Кузь сюрес ведь. Да, кузь сюрес, но ничего, ветлӥськом. Валамон. Мон малпасько, туж тунсыко, и туж тунсыко улыны мукет улосвылын, и аслэсьтыд лулчеберетты эшшо нуыны на. Вот, мед котьку но кужымды луоз, Ольга Ивановна. Азьланяз но та мында ик ужано, весь вӧзады адямиос мед луозы. И эгеслы азинтӥськон сӥзиськом. Тау туж бадӟым, тау тӥледлы лыктэмды понна, тоже милемлы возьматэмды понна. Тани мон, Григорий Григорьев тоже вераз проектъёс, кыӵе но маръёсы вылымтэ, мон ведь тоже ваньзэ уг тодӥськы. Интернетын мон тоже озьы ӵем уг пукиськы. Вот табере пукод, да, таре тодӥсько, кытчы пырыны, тодӥсько таре кызьы мар карыны. Кызьы удмурт клавиатура пуктыны озьы, кылсярысь. А, кстати, со туннэ вераз вал, что подойти карын можно со доры, и со сразу может пуктыны. Тани Григорий татын. Всё, сейчас мынӥсько и пуктӥсько удмурт клавиатура. Всё, туж бадӟым тау. Тау асьтэлы. Даур ТВ, тыныд удалтэ. Ми Сосновское гуртлэн, Сосновское черкогуртлэн культурая юртаз. Но татын одӥг гинэ этаж ӧвӧл, кык этажзэ эшшо. И кыкетӥ этажын интыяськемын туж тунсыко, удмурт лулчеберетлы сӥзем уголок, сэрег, и милемлы сое возьматоз Любовь Тимерхановна Шамтиева. Вералоз милемлы озьы, кытысь со кылдӥз, мар отын вань. Куддыръя со вань ини, адӟиськом, тани библиотека, лыдӟиськонни гожтэмын татын. Ох, бадӟым, чебер библиотека. Мон шокась луи кыкетӥ этаже тубыса. Спортэн эшъяськиськом. И тани татын азьланяз пырыса эшшо, эшъёс, интрига возиське ай татын. Ага, мӧйысь, здравствуйте, ужало адямиос. Ага, и заллэн самой пумаз интыяськемын удмурт лулчеберетлы сӥзем сэрег. Тани со, и татын оло маиз но вань. Любовь Тимерхановна, тӥледлы кыл сётӥсько, мар татын вань, милемлы вералэ вал. Милям татын нырысь кутӥсько, сандык шуиськом ми. Ӟучъёс сундук шуо, ми малы ке сандык шуиськом, шуиськом. Милям группаысь Нурия таин бизем, сандыкен бизё вал азьло. Анаез, сое атаез лэсьтэм, анаез дӥськут тырем отчы. Пирдан отчы. Ага, приданное, пирдан шуо, точно, милям но озьы ик шуо. Обязательно миндэрез луыны кулэ. И тани таиз банг чушет шуиськом ми. Азьлолэсь но азьлогес инде со, даже мон но тодӥськыны, кӧня ар меда солы. И та Альбиналэн чужанаез кузьмаз милемлы. Йӧтылыны яра. Яра, яра, яра. Яра йӧтылыны. Ой, сыӵе, ага. Таӵе, и таизэ но асьсэос керттӥллям азьло, нитка мулинаос ӧвӧл вылэм азьло, то ниткалэсь лэсьтыса, и тассэ весь куиллям асьсэос. И кӧня ар ни шуиськоды кемалась? Ой, мон кемалась инде, укыр кемалась шуиз. 100 ар вань ни дыр? Вань, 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 вань. Уже чужанаез. Азьыз но, берыз но одӥг кадь ик чебер. И таиз но куэм полотенцеос. Таосыз но тани куэм полотенцеос. А сандык пушкын мар ке вань-а? Сандык пушкын отын кӧня ке арбериос вань, книжкаосмес отын возиськом. А татын милям таизэ Удмуртиысь подарить каризы, кынол ке ветлыкумы, та мармес, постаментэз. Шундымумы. Ну, таосыз уже ми ӟучъёслэсь но басьтӥм инде. А таиз ми ветлӥм Башкирие фольклорный фестивале, тоже кыкетӥ инты басьтӥм. Вот милемлы тае подарить каризы. Ми ини та Лопшо Педунез тоже Гербере ветлыка басьтӥм асьмеос. И таизэ но, соизэ но. И вот ми ӟучъёслы, ну, мукет калык нациослы валэктӥськом, кин со милям Лопшо Педунь. Соос прямо сыӵе марым каро, сыӵе кылзӥсько. А таизэ тоже пельнянь шуиськом, пельнянь потэм Удмуртиын, пельнянь — это наше, шуса ини озьы вераськом. А вот тӥни та тани книжкаез мынам агае тямысэтӥ классын уке вал Башкириын. Флор Васильев ветлӥз ми доры. Ми тае уже асьмеос реставрировать карим, тани тае кузьмаз мынам агайлы. Ой. Суредаллям. Ага, суредаллям, внучкаос уже вутскиллям. Тани тае, мон тае утисько прямо, тани тазьы реставрировать карим, Елена Павловна, Семибратская библиотекарь вал соин. Вот. Туж тунсыко, сыӵе мусо книжка. Садикысь нылпиос ветло ми доры, весь вераськом, валэктӥськом, кытысь мар. Тае мынам аслам, мынам куинь ныллы. Соос сырыськыны ветло, тае сыризы. Асьсэос весь ини та нылъёслэн сыремъёсыз. Ага, асьсэ киын лэсьтэмын. Асьтэ киын, ага, сыремын весь. Сырем шуиськом инде ми, закамский. Ань та тани, ой, тани таиз нош перепечен милям мунёмы. Ми сое котьку но пуктӥськом, ну, чтоб азьын мед ветлоз со. Вот тӥляд сыӵе ик дӥськутты, озьы ук? Ага, таӵе асьмеос вурылэм дӥськут. Мынам вот вылысьтыды дӥськут сярысь табере эшшо юалляськеме потэ. Адӟим, татын сэрегды вань шуыса, озьы-а? Вот дэремды кытысь со, кыӵе манеръя вуремын? Тӥ асьтэос ведь кытысь луиськоды шуо? Башкириысь луиськом ми, закамский удмуртъёс нимаськом. Потому что милям очень яркыт со Башкириысь бигеръёс нулло, яркий соослэн. Камзол шуо соослэн, ми но камзол шуиськом. Но соослэн камзолзы вакчигес. А милям тани кузь луыны тиеш. Вот тани та вожез со камзол. А, камзол. Ага. Таиз айшет тоже. И вот таӵе марымъёсын вурылӥськом. И бигеръёслыгес ыша милям дӥськутъёс. Куке бигеръёслы, тӥляд милям легенда сыӵе мынэ, анае вералоз вал. Вот, и бигеръёс милемыз, удмуртъёс, когда лыктӥллям ми доры, и вераллям, если милесьтым дынъез, дынъ, это обычай, дынъ шуиськом ми, если милесьтым дынъез кутӥды ке, тӥ милемын улоды. Если милесьтым тани басьтӥды ке фамилия, тани мон Тимерхановна, мынам атай бигер нимен Тимерхан. Тани Нурия тоже, анаез бигер вал, солэн атаез удмурт. Вот, Шарифьяновна, ин сыӵе, тӥни озьы шуиллям но, и соос басьтӥллям, и соосыз кельтӥллям Башкирие, удмурт улэ. Может, легенда, может, это и правда, точно не знаю, анае вералля вал озьы шуыса. Вот, а кымысады кызьы нимаське чеберъяськон? Кымысэ ӟыр киртэт. Ага. Та, ӟыр киртэт. Таиз ӟака, ӟака то мынам уже ин та быдӟа луыны тиеш шуыса. Ага. Ага. А тӥляд туала? Мынам уже туала. Таиз уже старинный, конечно, монетаез куинь ке кылемын. 1829-тӥ, 89-тӥ ар адӟисько гожтэмын. Озьы, озьы, таиз, тӥни та куинь монетаез, тӥни таиз уже азьло дырлэн. А таиз уже татын но вужъёсыз вань, а? Анае, чужанае, анаелы кельтэм. Анае бадӟым апаелы кельтӥз. Ми вить ныл вал, апае со пал дуннее кошкыку, мыным подарить кариз. А тӥ кӧня ар татын улӥськоды ни? Мон 33 ар улӥсько инде. Аня, Нурия Аня шуиськом инде ми сое. 39 ар улэ инде. Ага. Ми лыктӥм 90-тӥ арын, потому что уж ӧй вал милям, гуртмы пичи вал. И мынам сестра, Вукогурт, милям гурт, а Нуриялэн Вязовка, Татышлинский район. Алёна. Апок. Ага, Кыктуган Апок. Кин со сыӵе? Сызэрэ. Сызэрэ. Ага. И Люда тоже Ахтариева. Ага, валамон, ну, кизилиос татын озьыен. Ну, озьы. Вот, Вукогуртысь лыктӥм, гурт пичи вал ай соку, уж ӧй вал, и татын мынам ньыль сузэре, и куинез, ньылетэз мон. Сузэре уло вал Екатеринбургын. Ми лыктӥм асьмеос уже городэ. И мынам кузпалэ шуиз, мынам пе городын улэм уг поты, асьмеос гуртын улӥм, и кӧня пе кинэ ке, может, татӥ шедьтом. И шедьтӥм ми, Лира тоже милям пичигес ныл, это, кышно ветлэ. Соос доры татчы лыктӥм. Соос милесьтым одӥг ар азьлогес лыктӥзы. И кельшиз милемлы та гурт. Озероез вань, вокруг озера, туж чебер, туж шулдыр. Сразу ми кылим татчы. Ага, туж шулдыр потӥз. Озьыен, со озеро тӥлесьтыд сюлэмдэс лушказ, озьы-а? Эшшо кин сюлэмдэс лушказ? Сюлэмез лушказ ин та удмуртский клуб «Тюрагай». Эшшо кузпалды вань дыр. Ой, кузпаллы. Мон кыдёке ӧй ветлы утчаса кузпалме. Сразу сосед через пять домов. Ага. О, ну, вить корка ортчоно вылэм ай. Люба клубе потэ, ага, со отӥгес луэ. О, уже пе дӥсяськыны пе башласько. А соослэн корказы ӟужытгес кылле. А милям кызьы дыр гопегес шуод-а. Ага, о, Люба дӥсяське, но тӥ пе адӟисько вал пе мон тонэ, мон но дӥсясько замангес. Котысь тодӥд тон мынэсьтым потэме, шуисько, о, вера вал. Ага. Со удмурт-а? А? Удмурт, удмурт, ага, удмурт татын со. Ага. Ӵош кырӟаськом. Озьыен, тӥ вот мар ужады быдэс улондэс? Ой, ми лыктӥм, квартира мед сётозы шуса, мон дояркалы пыри. Ага. Доярка луыса ужай 13 ар. Собере здоровье, марым, ӧз луы ни, мон потӥ охранае. Милемыз птицефабрика Свердловская басьтӥз. Милям птицефабрика бадӟым вань, Аня ужа тани отын тоже. Птицефабрика Свердловская басьтӥз. Сначала милям совхоз-миллионер вал. А уже 91-тӥ аръёсын уже марым луиз, и птицефабрика басьтыса, ми ӝутӥськыса кошким. Ага. Мон охранае потӥ, охранаен ужай 16 ар. Вот. Я, казьы уже дорын, мон, Елена Павловна вераз, библиотекарь: «Вот, Люба, ась кык ар вераськы», мон шуисько, мон ужысь дукто, пенсие пото, мон сразу адямиез люкало. Ага. Ужысь дуктӥ, сразу люкай, и всё, и вот вераськом. Сыӵе марымен удовольствием вераськом. Садике но нулло милемыз татчы, садикын вераськом. Милям ещё ухватъёсмы, маръёсмы вань. Ми татын ремонт луэ ке, весь дорамы нуимы сое. Арбериос трос милям, самовар, самоварлэн трубаос, весь, весь. И нылпиослы сое возьматъяськоды? Нылпиослы возьматъяськом, валэктӥськом, соос сразу: «Ой, какие вы богатые, у вас какие денежки», шуо. А удмурт кылын вераськись нылпиос вань на кадь татын, яке ӧвӧл ни? Ну, мынам нылъёсы тани, бадӟымез вообще вераське, кыкетӥез так, а покчиез ваньзэ вала, ну. Тӥляд нылъёсты. Ага, мынам нылъёсты. А тазьы внучкаос кырӟало, та дышетско, соос копа мон доры, ну, будӥзы, марым, школае мынӥсь ӵожазы. И талмас кырӟанэз кырӟаса ветло вал, сьӧры репетицие ветлыса, мемие, весь инъёсы кырӟаса ветлӥзы, али-то уже школае ветло тазьы. Ну, подвижность соос но, эктыны яратo, всё. Озьыен, тӥ пенсие потӥды но и уже тани лулчеберетын ужан кутскиды. Куать ар но ужано луиз инде, апрельын сизьым ар луэ. А асьтэ мылкыдъя потаськоды татчы? Асьме мылкыдъя вообще сыӵе. Ой, вообще кельше милемлы, туж кельше. Туж кельше. Мед кельшоз, кельшымон ужез ужаны кулэ. Татын кема улэмъёс, тани Оля, соос 40 арлэсь но кемагес уло инде, солэн анаез шуэ: «Ой, Люба, спасибо, кӧня ар улӥсько ни, удмурт калыкез уг тодо вал ведь татын. Спасибо тӥледлы, тӥляд ансамбль «Тюрагайдалэ». Туж бадӟым тау», шуо инде. Ну, адӟим, туж бадӟым уж лэсьтӥськоды шуса, туж трос ужаськоды шуса. Мед кужымды луоз ай азьланяз но. Ага. Табере мынам тӥледын потэ вераськеме. Нурия Чеевна. Шарифьяновна. Шарифьяновна. Вот милемлы секыт со сыӵе нимъёсыз, соос тодым возьыны, соин ик вождэс эн вайылэ, Нурия Шарифьяновна. Мон всё, запомнить кари. Нош тӥляд кыӵе улон сюресты, вот, татчы вуиды но, марин выриськоды вал азьло? Тоже этот, гуртысь татчы лыктӥм, и сразу татчы лыктӥм, сразу птицефабрикае ужаны басьтӥзы. Тӥни пенсие потэм бере куинь ар ужай эшшо. Со бере тӥни дуктӥ инде. Озьыен тӥ ӵош. Ӵош. Котьку но, озьы-а? А ми ньылетӥ классысен ӵош соин. Ага. Тӥляд кузпалды удмурт-а? Удмурт вал, кулӥз. Ага. Татысь ик, озьыен, Сосновское. Гуртысь ӧй вал, татын. Ну, Сосновскоысь? Ӧй вал, Вязовкаысь. А, Вязовкаысь татчы вайиды тӥ сое. Ну, так. Сьӧрады вайиды? Сьӧре вайим. Ну, тӥ ӟеч. Тазьы ик нуллыса басьтыса кошкиды. Озьы тӥляд нылпиосты кӧня кузя, марин выро? Пиос мынам ветло, этот, ужаса, кызьы шуо ай? Вахта? Вахтовый методэн ветло ини соос, озьы кошкыса. Птицефабрикаын ужады. 84-тӥ арын тӥни лыктӥ, сразу башлай. 15-тӥ арын дуктӥ ини. Малы 15-тӥ арын, 18-тӥ арын эш, операция лэсьтӥ 18-тӥ арын, собере ӧй потэ ни. Ага. Ну, ойдолэ одӥг вашкала гурдэс кырӟаса лэзёды, да? Али татын вакчияк гинэ одӥг куплетсэ. Фотографиос мыно вань, кытын глава ми доры, милемын ӵош Вятская Полянае ветлӥз. Милемыз сыӵе поддержать каре со куддыръя, кӧня ке коньдон но вылэ сётэ. Туж, туж чебересь. Кстати, мон тодам вуи, Алёна Тимерханова же вордӥськиз Екатеринбургын. Ага. Та Сосновка. Татын мынам улэм интыын вордӥськиз. Даже корка но. Собере улӥз ини Вязовкаын, озьы-а? Алёна ми лыктэм бере кошкиз татысь. Ага, валамон. Вот салам, крезьгур, пичияк открытка, шуод-а, мар-а, одӥг куплет ке но. Мар-а, шулдырзэ. Асьтэлэсь вашкала. А, вашкалазэ. Вашкалазэ туж умой луысал. Уче меда. Уче меда, туганэ но, пӧське меда, туганэ, пӧське меда, туганэ. Та туганэ меда ини лу Пичи чередӥз кажной ӝыт но. Малы чередэ туннэ ӝыт? Малы уг чередэ туннэ ӝыт? Туннэ ӝыт но чередысал но. Чередон вайзэ чогиллям. Чередон вайзэ чогиллям. Ну, кыӵе чебер, кыскытӥды озьы асьтэ сямен, чебер гинэ. Туж бадӟым тау, туж бадӟым тау тӥледлы. Оло нош кинлы ке но салам верамды потэ, вот ваньзы адӟо, быдэс дунне адӟе тӥледыз. Алёна, Алёналы салам вераськом, Людмила Ахтарьева. Анисимов. Ванялы, милям киё ведь. Анисимов Николайлы, ми соосын ӵош вералляськом. Удмуртиысь вань кизилиослы салам. Вань кизилиослы салам. Эшъёс, каллен милям локациосмы вошъясько, кызьы тӥ адӟиськоды озьы. Ми каллен вуим ини Сосновской гуртысь, черкогуртысь. Вунэтӥ фамилизэ. Абдуллина. Абдуллина Лира Шариповна. Шариповна доры, и татын пумитамы. Татын гинэ ӧм, зэмзэ ке верано. Милемын туннэ быдэс нунал ини, ми кемалась ини вот та лыктонмы сярысь вераським Шамшияров Георгий Хасимяновичен. Тодмо адями, малпасько, ваньды луо, эшъёс, малы ке шуоно туж-туж трос Георгий Хасимянович лэсьтэ вообще удмурт калыклы. Свердловск улосвылысь удмурт калыклы туж трос лэсьтэ. Тани али ваньзэ юалом, кызьы мон верай ини, мынам туж-туж трос юанэ вань туннэ. Георгий Хасимянович, умоесь. Ӟечесь, ӟечесь. Кыӵе мар мылкыдъёсты тӥляд туннэ вот ортчиз сыӵе бадӟым нунал, шуоно луоз, удмурт лулчеберетлэн нуналыз озьы, тӥ дорын ортчылэ-а таӵе ужрад? Конечно, каждый ар ортчытъяськом, кылем арын тани и бадӟым арын но 100 ар Удмуртилы тырмемзэ тоже ортчытӥм бадӟым карыса тазьы праздникъёс. Али кема ӧвӧл тоже фестиваль ортчиз, Дружинаын тоже «Выжыкыл». А тани возьмаськом ещё 25 ноября бадӟым удмурт праздник луоз, «Финно-Угория 2023». Таяз арын милям представлять кариськом Удмуртиез, удмурт кылэз, шуом кадь ук, и соин ваземын на государственном уровне, как бы, удмуртский ансамбль «Танок». «Танок» луыса вуоз ми доры, областном доме творчества ортчоз 25 ноября фестиваль на 12. Лыктэлэ, эшъёс. Мон туннэ эшшо вераме потэ, мон туннэ весь шудо адями. Таин кудмы ведущий ми та, ум тодӥськы мон. Таин мыным бадӟым тау Даур ТВ-лы, мыным весь чебер футболка вайизы. Монэ, видимо, штатазы басьтозы, наверное, вот, соос. Со сярысь вералом бергес, мынам, мон вераны вунэтӥ, Георгий Хасимянович нырысь ик луэ «Урал кенеш» огазеяськонлэн кивалтӥсез, озьы-а? Вералэ, маин выре «Урал кенеш» огазеяськон? Ну, «Урал кенеш» огазеяськон ми шуыса нимаськыны кутским 2008-тӥ арын. Ужанзэ в основном кутским 2006-тӥ арын уже. Соку ми ветлӥм ещё Марина Шалифовна Ягуткинаен, ӵошен, как бы, ми татысь улӟытӥм вань удмурт уже движениез, как бы. И собере ми кошким, уже направлениосыз воштӥм на. Марина Шалифовна городэ кылиз, мон, шуисько, ну, мон областьын кошкисько удмуртъёсты утчаны. И соку ми тӥни основной актив тазьы ансамбль «Ошмес» кылдытӥм на ми Екатеринбург пышма, марым, адями активистъёсын. И кошким собере областьтӥ удмуртъёсыз утчаны. Отысь-татысь кӧня ке адямиосыз тодылыса, вот соня гурт, отын гуртын уло удмуртъёс, отын городын, скажем, уло удмуртъёс, тани Реж городэз, Ревда городэз улӟытӥм, Дружининэз ми улӟытӥм, тӥни отчы первыйзэ бадӟым праздникъёс лэсьтыса. Дружиниын даже милемлы школа актовый залаз мед сётозы шуыса, удмурт калыкъёс укно тыризы. Пилиськем укноосыз тырылыса, соос быдэс нунал отын ужазы, чтобы милемлы зал мед сётозы шуыса. Озьы тӥни дунтэм мед сётозы шуыса, отчы ми люкаськыса, тазьы тӥни кулан-кулан карыса пуким, концерт карыса и ӝӧк сьӧрын пуким озьы тӥни. И каллен-каллен тӥни озьы тӥни ӝутскыса, отысь-татысь ансамбльёс кылдылӥзы тазьы. Режын бадӟым лэсьтӥм тоже праздникъёс тоже, как бы. И али тани каждый ар ортчылэ уже, Гербер ортчытъяськом отын. Ну, национальный центр культур Режлэн ортче отын, милям Дания Мусина ортчытъя сое. Отын татарка соин возглавлять каре, как бы. Ну, солы бадӟым тау, что со милемыз поддерживать карыса, милемлы, марым, праздник ортчытъя со, как бы. И со, ми, конечно, первыйзэ Гербер ортчиз милям 2008-тӥ арын Дегтярск городын, потому что мынам анай отын ДК-ын ужа вал, пока завклубом, худрук луыса ужа вал. И отын первыйзэ зориз соку весь куазь, ну, умой ортчиз отын первый праздник. Собере удлэм кадьгес луим, 2009-тӥ арын Ревдаын кытын ке возь вылын каллен жыны калыкъёс люкаськылӥзы, ну, ӧз пӧрмы ни собере мон умойгес карыны. Нош собере ми та палан тани туннэ пересь нылкышноос Ксерокистовскоез шудӥсь, вераськиды-а? Вот соос дорын тоже администрация деревнязы милемлы сюрес, ну, как бы сётӥз, электричество подключить карыса, возь вылэ потса Гербер ортчытӥм. И соку милям ведь татысь, тӥни Сосновская, тани, вордӥськиз Алёна Тимерханова. Со салам келяськом. Алёна. Та солэн ансамбль «Тюрагай», солэн нянькаосыз, кӧрышъёсыз, шуом, милям, как бы, тани. Кореш? Кӧрыш. Не кореш. Со кӧрыш — это сосед. Сосед, как бы, соос тӥ, кудӥз кин ужа, туннэ ужа, скажем, со сменаен ужа вал, нылзэ кӧрышезлы потса сётса кельтэ вал. Мон кореш кылӥсько вождосын вал. Кӧрыш. Ну, милям уже диалект вань гинэ, милям кӧрыш. Дышетскиськом, малы ке шуоно, ми туннэ быдэс нунал ини тӥ дорын, и кылъёстэс озьы ик дышетӥськом. Кӧрыш. Ну, ладно. Ми заман кулэез валаськод-а? Шаплы шуом. Вот, да, ух ты. Озьыен, вот, «Тюрагай» ансамбль эшшо вань татын, озьы ук. И тӥ соосын кызьы герӟаськемын? Асьтэос ведь тӥ Сосновской черкогуртын уд улӥське, малы ке шуоно. Ну, да, кузё-кунгес уло соос мынэсьтым, соос доры городысен 1,5 часа добираться кариськоно, 96. Катернакарысен. Катернакарысен лыктоно, 96 иськем татчы. Соин репетиция, ну, конечно, шуг секытгес, коньдон вынысал, и бензин ваньмыз сюрес вылэ дыр ортче. Татчы репетиция лыктӥд ке, тынад быдэс нунал почти уже ортче, потому что пока лыктӥськод, тани 2 сягат луыса потэ, татын эшшо 3-4 сягат кылид ке, эшшо бертыны, ну, быдэс нунал как бы убивается ини. Соин ик совсем досконально репетиция карыса уг лу, ми кык репетиция кариськом, тани, скажем, кыӵе ке мероприятие мар ке карык, соку ни люкаськиськом инде, как бы, тани тӥ азяды, ми одӥг репетиция но карим, одӥг но карим, потому что уже вакыт, ну, трос мар ке, дыр ортче солы, ӧм шедьтэ ни. Да, та «Тюрагай» ансамблез тӥ ми, Кызьы тӥ соосын пумиськиды, тӥ ведь асьтэос вот Катернакар вӧзын улӥськоды озьы ук. А соос... Али мон кык арня улӥсько отын. Ну, а солэсь азьло? Солэсь азьло Екатеринбургын, прямо. Ну вот, Екатеринбургын улӥды. Кызьы тӥ Сосновскойысь шедьтӥды «Тюрагай» ансамблез но луиды соослэн арганчизы? Вот, скажем, 2011-тӥ арын верай мон татын село Кистовской, татысь тани где-то километров 30 татысь тани, ортчытӥм Гербер. Каменск-Уральскын тоже фестивале пырылӥським, тоже Верхний Пышмаос помогать каризы, Лощилов. А, кстати, Лощилов Виктор, отчествозэ вунэтӥ, со кылдытӥз, название сётӥз Центр удмуртской культуры «Урал Кенеш» шуыса. Ага, ага. Мынам сётэм ним ӧвӧл со, марым, как бы, та «Урал Кенешлэн». Мон просто несу это гордо, поднятой головой, со название, шуом кадь, ва. Туж быгатыса нуиськоды, ну, Лощиловъёс ӧз кыстӥське ни уже областной уже, как бы, соос кыризы, ми пе асьме городын ужалом шуизы соос. Ми пе Верхний Пышмаын пе удмурт культураез представлять каром но, отын пе мероприятие. И на самом деле соос отын даже асьсэлы, Пышма удмуртъёслы Гербер ортчыло сыӵе праздник. Со кыдёкынгес-а Катернакарлэсь? Катернакарлы, наоборот, матынгес. Соос отын почти, сое уже огазе карат, Верхний Пышмаын трамвай лэзизы даже уже, как бы, кылем ар но лэзизы кадь, всё, соос уже, как бы, примкнули уже Екатеринбург борды. И соиз амала, конечно, ну, лучше бы, конечно, отдельно. Ну, ладно, соиз не наша тема. И сое тӥни тоже Каменск-Уральскын но кытын праздник ӧз луы, таз кӧня ке тодыса, тӥлян туганъёс, ну, кызьы туган, родня, роднязы буныся, ну, буныся, это через них буныся. Ага, есть такое слово удмурт кылын. Милям лексиконын, диалектын. Дышетӥськом, дышетӥськом. Но, дышетӥськом, да. И тӥни соос отчы лыктыса, ми соосын тодматским. Ну, это уже поздно было, потому что 15-тӥ арын тодматским ке, и вот 17-тӥ арын мон соослы конкретно уже, мынам ансамбль «Ошмес» распался в 2015 году, как бы, ми Ольгаен разводиться кариським, но 17-тӥ арын, как бы, ну, до этого уже, милям уже ансамбль уже быриз уже, как бы, до этого, как раз, кузпалды вал со. Кузпал вал, со ветлэ вал озьы ик «Ошмес» ансамбль. «Ошмес» ансамбль, как бы, мы основной актив ми кытын ветлӥськом вал, ваньзы, вань ӝутскыса, тазьы, как бы, общее направление вал, как бы, мынам коньдон вань вал соку, мон дыр вань вал, потому что мон прорабын ужасько вал, мынам бригадаос ужало, а мон ветлӥсько, кунояса ветлӥсько мон, да. Ну, главное, может, со направление, адямиез кызьы шонер ужатыны дышетӥд ке, главное, со ужаны быгатэ, мон интыяз материал мар ке басьтыса сётӥ, я могу спокойно ветлыны уже, как бы. И собере тӥни ужаны кутским соосын, «Тюрагай» ансамбле. И тӥ табере татчы ветлӥськоды котькуд ужрад дыръя, соосын пумиськылӥськоды, адӟылӥськиськоды, ужрадъёс лэсьтӥськоды. Кызьы ужрадъёс, татын ӧвӧл милям ужрадъёс, мон соосыз Удмуртие нуллӥ, Кировской области, Татарие мынӥзы соос тоже, Чакарае но кытчы, Ижевске кӧня пол нуллӥ мон соосыз, туэ тани дуно марӟанъёс, Башкириын Татышлинской районын ортчиз праздникъёс, мон соосыз не мин, татын праздникъёс ортчисько, мон соосыз нуллӥсько. Ну вот. Отчы-татчы нуллӥсько, мон соосыз поттӥ, мон соосыз адӟытӥ. Вот тӥ тани вань шуыса. Алигес ортчем Герберын но тӥ вал озьы-а, Удмуртиын? Вань, отын вал. Адӟим тӥлед, ну, тӥледын ӧм адӟиське ла чапак отысен. Ӵош адӟиське, мон тӥледыз адӟи. Но «Тюрагай» ансамблез мон адӟи. Мон сьӧрады пуки. Валамон, сказа. Табере вот «Урал Кенеш» сярысь тодӥм озьы-а, валам, мар со сыӵе, вералэ вал асьтэос тӥ, тӥляд выжыосты кытысь шуыса, и кӧня ар тӥ улӥськоды ни татын? Ну, выжы мынам Вуж Вараш гуртысь, Янаульский район, Башкортостан, как бы. Ну, мынам отдельно гуртын вордскем мон. Азьло тани мынам Вуж Вараш гурт вань ке вал, соослэн пакоссы музъем уг эс тырмы вылэм. И соин эшшо пакосэ ветло вылэм, палагес где-то километров 30 или 40 даже, точка мукет пала. И отын кутыр шуыса нимаськылэмзы, кутыр, котыр. котыре потыса инде, турнаса ветлыны вал. И со секыт луэм отчы татчы ветлыны, отчы сэре корка вутылыны кутским, и сэре гурт кылдэм, кутыр, кутыр шуса нималлям сое тӥни вал. А сэре законъёс воштӥллям, музъемъёс быръёллям мукетлэсен сельсоветъёсыз. И со кутыр уже как будто кулэ луымтэ ни, ваньзэ вараше бертӥллям, и со гурт опять бырем. И мон вараше берытскем уже как бы, ну, годовалом возрасте уже как бы шуэм кадь ни тӥни. Собере ма дышетски, старостой класса вал, председателем совета отряда вал. То есть пичи дырысенды уже тазьы. Дружины вал, секретарем комсомольской организации школы вал. Вот тӥни со ужез, ваньзэ со нуисько вал, гармонист, вань мероприятиосы, спортивный армиосы, баскетбол, волейболъёсы, ваньмаз ветлӥсько вал. И армие кошки 1988-тӥ арын, Уфаысен, бертӥ 1990-тӥ арын, и Москваын служить кари, связь, слухач, радиосвязь, и со мынам стремление, как бы, мынам али но кылиз, это более-менее понятиез маръяз вань, мон морзянкаез тодӥсько, как бы, и азбука Морзе. Азбука Морзе, шифровальный мармез, лентаез лыдӟисько, ваньзэ али но тодӥсько мон сое. Как бы это, мон контролировать кари вань связез Свердловской области, Пурвож шуса нимаське вал со, Приволжско-Уральский военный округ вал. Ну. Ӧвӧл, бон, а тӥ армия бере тӥни отын ужады, Ӧвӧл, армиын мон, тӥни вот именно мон связист вал, ну, узел контроля безопасности связи Свердловской области, Приволжского военного округа вал, мон тани Свердловск, мон жино арскын учебкаысь лэзизы татчы Свердловской области монэ. И вот татын, валан тыртӥсько, кызьы сюриды татчы шуса. Вот, по направлению с Москвы уже после учебки, как бы. Единственная учебка в армии по России вал со. И собере тӥни татчы мынам, мон как раз армиын дыръя анайёс кӧчизы улыны Дегтярск городэ. Башкириысь кӧчизы, соос Янаулын уло вал. И мон уже армиысь бертонзэ уже татчы Дегтярске бертӥ. Ага. Мон просто ветлӥ уже Янаулэ учётэ сниматься кариськыны, как бы бертӥ и всё. И 90-тӥ арын уже мон маин бертӥ ке, мон уже октябрын мон кышно басьтӥ уже и Свердловскын уже общежитие мон сюри, пырем вал радиотехникуме, кышно шуиз, мон пе, это, озьы пе улыны уг лу, ужаны пе пырыны кулэ, квартира басьтоно шуиз, мон куштӥ радиотехникумез. И пыри ЖКО простым сантехником. И за полгода мыным сётӥзы, полгода ужам бере, комната сётӥзы, 12 квадратов только метров. Ну, вот со 12 квадратов уже, ну, вордскиз уже, как бы. И куинь арскын мынам двухкомнатный квартира сётӥзы сэре. Прямо около ЖД вокзала, центральный, около храма на Крови, Свердлова улицаын, Гостевая улицаын, шуом кадь вал. Эшшо огпол валатэк кыли, малы анай-атайды выжизы Дегтярске? Ну, так захотели соос, тӥни, мар, вот со палан ужзы бырыны кутскиз, сельхозтехника быриз. Вот, ну, ужало вал, всё такое. И татын пока вроде обеспечение нормальное вал, уж но мар, умойгес вал татчы. И татын предложить кариз инженер-механик уж, как бы, соин татчы лыктӥз. Всё, валай. Табере тӥляд кык нылпиды вордӥське, двухкомнатный квартира тӥледлы сёто, собере мар кариды? Ну, мон сэре бон кошки, 2001-тӥ арын раслужебить кари со квартираез, мыным кыли 10 ар ужай мон. Раслужебить кари но кошки. И закончил ещё монтажный колледж заочно, с отличием закончил. Уже УПИ мыныны вал, ну, как раз нылъёс первый классэ мынӥзы тоже. Ладно, кышно опять шуиз, эн пе ветлы, шуиз, уже укыны, шуиз, мон опять ӧй мыны ни инде, всё, шуэм кадь вал. Сэре кошки на вольные хлеба. Трудовойёс кельтӥ ужаны, ну, пияш отын по совместительству ужа вал, на Уралтрансмашын 2007-тӥ ар дырозь трудовой ужаз, а мон ачим как прораб, как будто фирма усьтӥ. Ага. Кызын. И шедьтылӥ уж. Вань ТСЖ-осын, вань управляющий компаниосын договариваться карыса, быдэс коркаосыз ремонтэ басьтыны кутски, потому что мон сантехникаез тодӥсько, мон образование басьтӥ, как бы, и мон уже кышкасько ни вал. И мон вань бумажный чертёж, мар карыны, ваньзэ тодӥ, валасько вал, мон уже кошки на вольные хлеба, аслым зарабатывать карыны деньги уже, как бы. И мон 14-тӥ ар дырозь, 15-тӥ ар дырозь ветлӥ, озьы ужаса тӥни, сам выбирал, какие фирмы, через кого пропустить, проценты, всё. Фирма усьтытэк. Просто вот так вот на голом энтузиазме, шуом. Та, эшъёс, бизнес-план тӥледлы но вань, дало, кин али кылзӥське, валады, мар кароно, озьы-а, трос уксё поттон понна. Ну, не говори, да. Ну, мон. Но со понна визьмо но ужан быгатӥсь луоно. Ну, адямиосын вераськыны кулэ, мон бригада шедьтыны кулэ, как бы, мынам Башкириысь удмуртъёс тоже, аслам гуртысь ик удмуртъёс лыктыса ужаллязы татын тӥни, как бы. И тӥни 14-тӥ арын сэре создать каризы в государственном уровне региональный фонд капитального строительства. Сэре ужез ваньзэ басьтӥзы соос. И сыӵе вань тӥни тазьы тани ужась рационализаторы, мар-а со шуом, зӥбизы, как бы. Уксёез паськытӥзы. Адямилэсь тоже коньдон басьтыны кутскизы, и милемлы со коньдон уже напрямую лыктыны вал, тендере куштӥзы общероссийский. Ну, сэре тӥни уж быриз, да. Мон сэре уже официально устроиться кариськи уже прорабом. Ага. И ужады ни, озьы-а? Уже прорабом, да. И уд вунэтӥське, вот, лулчеберетэн но вырыны, озьы-а, вот кытысь мылкыдды потэ удмурт лулчеберетэн вырыны? Со кыӵе ке но, вот, кин выроз на, мон ке ӧй выры шуыса, яке кыӵе ке но вань сыӵе эшшо мургес, может быть, мылкыдды? Вань со кыӵе ке принцип но вань мынам кыӵе ке, ва. Тазьы учкид ке, ӧвӧл на кадь со. Ну, вот тани вот стремление кыӵе дыр вань мынам тани мар ке но лэсьтыны, вот, скажем, вот, кутски мон видеокамераен снимать карыны 2008-тӥ арысен, как бы, и ваньзэ снимать карисько, шуисько, учкисько, мар но, удмуртъёс соку интернетсэ но, марзэ но ӧвӧл ай, ӧжыт, али смартфон дырысь али малпасько но, мар но ӧвӧл ай. Удмурт дисъёс но, маръёс но ӧвӧл, мон дисъёс кодировать карыса ваньзэ лэсьтылӥсько вал, татысьёслы сётъясько вал ваньзылы, как бы, даже милям Виктор Лосилов нуллӥз даже Удмуртие дисъёс сумкаен, отын Романова Галина вузалля вал. То, что мы видим, ми Удмуртиямы ай бертӥм, у вас там пустота. Нету движения, мар но ӧвӧл, понимаешь, вот, ни видео ӧвӧл, ни кырӟанъёс, дисъёсын, маръёсын ӧвӧл, мар карон, ну, всё, решили восполнить. Вообще. Ну, шуисько, тэ, сэре дискен вырим-вырим но, сэре тӥни уже интернет кошкиз, интернет кошкиз, уже соку YouTube каналъёс, мар усьтыны, всё-таки вӧлмытыны, асьмемыз адӟытыны, и мукетъёсыз адӟытыны, как бы, мон мыныса мукет празднике тани мыныса тоже снимать карыса пуктӥсько ведь соосыз, мон асме, ну, адӟисько ведь всё-таки. Соосын но дан карисько, асын но дан карисько кадь инде, ва. Ну, мед удмуртъёс мед адӟозы шуыса, ва. Мон, кызьы асме шуисько эшшо, мон насильно впихиваю удмуртскую культуру в удмурта. Вот озьы кулэ, озьы кулэ дыр, мон малпасько. Да. Озьы тэк уз лу, уг луы ни. А эшшо вань-а тӥляд ВКонтакте группады, яке ӧвӧл-а? ВКонтакте именно. «Урал кенеш» группа вань. ВКонтакте? Да. Ага, отын активно поттаськоды, озьы-а? Мон ВКонтакте активно совсем уг ужаськы, мон ужасько Одноклассникын. Потому что ВКонтакте вот более-менее продвинутый адямиос, как бы, да, и соос сыӵе обыкновенными видяшками соос не удивишь уже, соос асьсэос шедьтыло отын адямиос. А вот тани простолюдин, как бы, шуом кадь, ва, кин мар интернетэ ку гинэ потыны быгатэ, соос тодо Одноклассникез. Тани гуртын кытын уло, соос Одноклассникез тодо, тодо. И вот соос, чтобы донести, как бы, аслэсьтыд тани кинэ ке, может, адӟо ке соос, о, мынам туган со, мынам, мон сое кием, мынам эш со, мынам шуса, ог-огзэс адӟылыса, соос шумпото уже, как бы, да. И мынам вот ин татчы QR-код поттом, эшъёс, Одноклассники «Урал кенеш» группае. Ага. Тӥни вот мынам кӧня, 6230 адями пуке мынам «Урал кенеш» группае. Ну, со мынам распространение, как бы, 25 тысяч, как бы, в неделю. Ага. Мынэ мынам, как бы, вроде бы, как бы, адями учке. Арняяз учке. Эшшо тодӥсько, WhatsApp приложениын вань эшшо «Урал кенеш» беседа, но мон туж зол данъяськисько, мон но сотын вань шуыса, эшъёс. Мон но табере учкисько туспуктэмъёстэс, отын кин ке но голосовой сообщениен кырӟаса но лэзе, озьы-а, пӧртэмез, 150 адями отын, эшъёс. Настя апай но Эрмекеевский районысь, Башкортостанысь трос озьы лэзе, аслэсьтыз кырӟаса. Ну, мон сое кылдытӥ 2020-тӥ арын, шуисько, тазьы для близкого знакомства, как бы, адямиос для быстрого, мгновенного, замангес мед адӟозы со фотосыз, видеосыз шуыса, мон сое кылдытӥ. Мынам отын пуко удмуртъёс: Татария, Пермский край, Башкирия, Тюменский край, Нижневартовск, Челябинский удмуртъёс, Свердловский удмуртъёс, отын Удмуртиысь удмуртъёс. Удмуртиысь удмуртъёс пуко ваньзы. И мынам отын как бы все, мынам Флюра Чибышева как бы, салам келясько. Отын тоже как бы пуке, всем заправляем, как бы все объявления обсуждаем, кин мар кытын улэ, тани мон уже всё-таки со объявление пуктӥсько, Гербер соку, соку улэ тани, Эктоника соку, соку луэ уже, соос уже тодо сое уже, хотя бы уже, ну, бадӟым рахмет шуо, тау шуо соос мыным, конечно, что мон соосыз всё-таки, мар карисько, адӟисько, кудогез шедьтыны уг быгаты просто, или дырыз уг тырмы, ну, со, как бы, мон тани YouTube каналын, кызьы мон со, мыным просто лыктыса кыле сообщение. Со сое понӥз, со тае понӥз, со тае, уведомление, да. Вот, со озьы ик, малы мон тае ваньзэ юай, малы ке шуоно, тӥ Даур ТВ сярысь но туж трос поттаськоды беседаяды. Асьтэ бабанды но поттаськоды, соин ик туж бадӟым тау шуэме потэ, что тӥ сыӵе рекламщик, пиарщик луиськоды милям, милям сыӵе муртмы ӧй вал али, соин ик. Азьло дырегес сюре мынам, соку коньдон тросгес вал али, таяз 500 манет но дӥжыны быгатӥ на, тӥ, мар, на продвижение. Туж бадӟым тау. Пока хотя бы, ну, шуиськом, ладно, вай, ми ке лэзём, со ведь, со вот поддержать кариськоды шуыса, туж милемлы умой, туж ми шумпотӥськом. Малпа, что Даур ТВ, что умой направление, со умой, как бы, малпам, потому что мон сое тоже, как бы, малпам вал уже. Татын круглосуточно мед луоз шуыса ведь. Да, уж таки, потому что удмуртский телеканалъёс быризы ни, кызьы удмуртский, Удмуртия, я Удмуртия, кызьы «Моя Удмуртия». «Моя Удмуртия» потэм вал, со «Спутнике» потэм вал. «Моя Удмуртия» потэмын вал «Спутнике», а. «Моя Удмуртия» потэм вал тӥни «Спутнике», ну, отын контентэз ӧвӧл, вообще ширпотреб мар лэзьыло, мон учки но, кӧня ке передача адӟи мон отысь удмуртский, потому что анайлэн «Спутнике» телевидение занят вал, как бы, он сормыса, ну, чтобы, ну, вот, что это не то. Не то, и то ышиз. Не, со, кызьы Касаткин шуиз, 40 миллион коньдон пе кулэ толэзяз поддержка понна. И основной контент, как бы, ӧвӧл, передачаос марез ӧвӧл. Ну, али тани мон учкисько, что Богдан Анфиногенов, как бы, ӝутэ уже со вопросэз, тӥ тани ӝутӥськоды, ачошен передачаос марез кылдытӥськоды, мар ке но восполнять кариськоды со ужез, как бы, кыӵе ке но контент, мар ше уже, как бы, кылдылэ, ветлӥськоды тӥни онлайн, снимать кариськоды концертэз, тазьы, потому что кин адӟоз тани, ми тани, вот, Ижевске мыныса концертэз адӟыны ум быгатӥське ведь тани, Иван Котельниковлэсь тани, кыӵе шумпотыса учким тазьы концертсэ тани. Милям отын прямой эфир, меӵак эфир, пазяське адямиос, ваньзы учкыны кутско Иван Котельниковез, вот, Влад Андреевез. Вот ми сое отын учкиськом, вообще шумпотоно кадь, что онлайн ми сое адӟыны быгатӥськом, и эшшо улӥяз обсуждение карыны быгатӥськом, эшшо мар ке но гожтыны отчы. Ну вот, интернет гинэ кулэ, озьы ук. Ну вот, интернет вань. Интернет, да, пока. Телефон вань, интернет вань. Вот, соиз ни, ми котьку мар но ӧвӧл, и то ми сое ӝутӥм, адямиез, тани, али дыре тани интернет вань, адями уже, наоборот, дорысьтыз уг поты ни. Вот, азьло ми телефонэн тани, сарафанный радиоен адямиез дорысьтыз поттӥськом вал, мынӥськом, люкаськом, целый зал собирали. Али интернет луыса объявление кӧня тӥськом, ваньзы адӟо. Сэре гожто, малы пе монэ уд адӟе. Объявление. Ну, кӧня пол тыри, ва. Ещё вот, вот. Сейчас конкретно вази уже. Тани лыктэ шуса. Ӧз лыкты. Ну, если адями уг ке лыкты, мар тон мынэсьтым кӧня мар кариськод. Хоть кӧня уговаривайся, уг лыктыса. Ну. Ну, мар. Туж бадӟым тау эшшо одӥг пол, Георгий Хасимяныч, туннэ быдэс нунал тӥ милемын кыллиды, эшшо кошкем берамы но луоды ай милемын, оскиськом, потталоды али «Урал кенеш» беседае но. Со эшшо мынам верам потэ, всё-таки должно тоже освещать карыны, малпасько тоже, как бы, ну, студия вылын, да, кыӵе ке передача смотреть тырмашо, тыршо лэсьтылыса лэзьыны тоже, Даур ТВ-ады хотя бы вот, кыӵе ке репортажъёс хотя бы кыӵе ке марым, Макаров тоже микрофон басьтод, нимным марым, Богдан Анфиногенов вераськытын басьтыны уже. Оло, оло, блогер луоды ай тӥ. Ну, блогер, ну, али блогер шуоно луоз ини. Блогер, мон гожъяськыны яратӥсько трос. Вот гожъяськоно ӧвӧл, вераськоно, видеоблогер. Ну, кӧня ке быгатӥсько, верасько. Ну, одӥг ум пытсаське ке, пытсаське. Ог усьтӥське ке, усьтӥське. Конечно, мон али вина ӟумтэ, вообще мар но, грамм но, мар но ӧвӧл, мон вераськисько кызьы дыр. Кыл кошке, видимо, тӥледлы капчигес вераськыны. Футболкады марым каре. Шунтэ, да. Площадкаре даже. Возьмалом озьыен тӥлесьтыд видеоблогъёстэс, тани писэй пи татын милемыз дугдын косэ ни, вераськемысь. Чаль татчы ми доры ойдо. Всё. Возьмалом тӥлесьтыд блогъёстэс. Ладно. Озьы ик возьмалом пиарить каремдэс, малы ке шуоно, со милемлы туж, туж шумпотымон. Мон котьку адӟисько ке, вот лэзисько вал Богданлы, тани милемыз Урал кенеше поттӥзы шуса, но табере Богдан но со беседаын вань. Богдан, ачиз адӟоз. Богдан, конечно, повесится со милям отын марымын, ватсапез адӟылыса, мар ортче тырлысько, потому что, ну, повторениосыз тоже ведь как бы луылэ ведь как бы. Ну, стараемся, адямиос тоже в этом, то поздравить каро соос, то вераськыны кутско соос, ми отчы мынӥм макарин, то со озьы макарин шуса. Ну, тоже кулэ сыӵе со общение как бы адямиос лыдӟо соос. Куд-огез молчком сидит, тросэз отын, ну, верасько соос. Ну, ладно, главное, есть. Да. Лэсьтэмын. Адӟо всё равно, кызьы ке но информациез, мон малпасько. Нет, адями тодэ, что удмуртъёс вань. Удмуртъёс движение вань, удмурт как бы культура вань, движение вань, удмуртъёс уло, удмуртъёс верасько. Всё. Шонер. Вот, таӵе чебер нотаен туж бадӟым тау эшшо одӥг пол шуиськом. Мар эшшо вераны турттӥсько вал, озьыен, эшъёс, «Урал кенеш» группае пыриськелэ, учкелэ озьы ик. Мон малпасько, та легендарное интервью вал туннэ нунал понна, малы ке шуоно, вот, кӧня ужа Георгий Хасимянович, озьы, кӧня поддерживать каре Даур ТВ-ез, и туннэ, наконец-то, ми тау шуыны быгатӥм тӥледлы. Мар, эшъёс, ӟеч луэ, учкелэ Даур ТВ интернет-телеканалэз. Ӟеч луэ, давайте. Даур ТВ, учкеме потэ. Ӟечбуресь, эшъёс! Выль нунал вуиз, выль интые вуим ми туннэ, Екатеринбург карын, Катерна карын, Катя карын, кызьы милемлы гожъязы комментариос, азьланьтӥськом ужмес, но вуим туннэ Дом народов Урала нимо интые. И татчы милемын пумиськонэ вуиз Егор Лебедев. Егор, ӟечбур. Ӟечбуресь ваньдылы. Вера, кызьы шонер удмурт кылын Екатеринбург? Катя карын. Катя кар. Тон озьы малпаськод? Мон малпасько, озьы шонергес луоз. Шонергес. Ну, вера кӧня ке ачид сярысь, кытысь тон, валэктэ учкисьёсмылы. Уг валаськы юан. Кытысь тон? А, мон Ува ёросысь, Ува, непосредственно Уваысь. Непосредственно Уваысь, ага. Удмурт шаерысь. Удмурт шаерысь. Валамон. Тон удмурт кылын вераськиськод, тынад анай-атайёсыд удмуртэсь? Мон дышетскисько али удмурт кылэз. Кинэн дышетӥськод? Огнам, но группаын али вань удмурт школа, «Улмопу» нимало. Онлайн. Онлайн школа. Шонер. Толон адӟи вал постсэ. Тани мон дышетскисько отын. Озьыен, тынад анай-атайёсыд ӧз вераське удмурт кылын? Соос уг вераськиськы ке. Уг верасько. Уг верасько, шонер. Но мынам песятае веразы. Верай. Вераське. Туж усто, ушъямон тынад мылкыдыд удмурт кылэз дышетыны, Егор. Мон малпасько вал, тынад анайёсыз удмуртэсь. Но вера эшшо, кытын дышетскиськод и маин тунсыкъяськиськод улонад? Мон дышетскисько Уральский федеральный университетын. Информатика, вычислительная техника ӧнеръя. Ага. И дышетскисько программирование, анализ данных но мукетъёсыз, арбериос. Мыным кельше политика, дышетскисько. Приложениос гожъяськод-а, лэсьтӥськод ни? Мон тыршисько гожтыны всякие приложениос, программаос но сайтъёс. Ага. Кыӵе тынад али тужгес тодмо проектэд? Вера ваньзылы. Самый тодмо? «Лыдӟисько ни бот», мон малпасько. Ага, «Лыдӟисько ни бот». Возьматыны быгатод-а али, мар со сыӵе? Со Telegram-бот, кудӥз юрттыны адямиослы скачивать карыны книгаос Национальной библиотекаысь. Со легальный? Не совсем. Валамон. Эшшо кыӵе ужъёсыд вань? Мон нуисько Удмурт Digital сообщество огин ВКонтактеын. Но мон кылдытӥ Удмурт НЛП GitHub-ын, кытын мон вераськисько обработка естественного языка сярысь. Мар со НЛП? Со способы, нейросетевые способы обработки удмуртского языка. То есть там, например, ChatGPT и мукет То есть соос модельёс. Вань сыӵе чатъёс Телеграмын, кудъёсызлы сётӥськод запрос. Озьы ведь, юан кыӵе ке но. Вот, мон алигес тодӥ. И со тыныд, например, шуиськод: гожты чебер текст Удмуртия сярысь. И со гожтэ ӟуч кылын. Удмурт, шаер, озьы, озьы. И со тыныд уг кельшы ке, тон эшшо юан сётӥськод, эшшо сётӥськод, и со весь чебер но чебер тыныд туртте валэктыны. Например, сценарий гожтӥськод озьы ӟуч кылын, шуиськод: лэсьты подводка «Италмас» коллективлы, например. Искусственный интеллект, озьы ведь? Озьы. И тон со сыӵе чат лэсьтӥськод удмурт кылын мед луоз шуыса. Ну, это можно создать, пока такого нет. Ну, со бордын ужаськод? Али ӧвӧл, но в будущем тыршом. А синтезатор речи сярысь тоже, наверное. Ну, сое. Со понна берыктон кулэ, Common Voice берыктыны кулэ, но Возьма ӧвӧл, да. Юа, типа, синтезатор речи. Мар со синтезатор речи? Это программа, модель нейросетевая, которая воспроизводит естественную речь. Но в текст, что ли? Для него нужно подать текст, и он его воспроизведёт голосом. Тон али со бордын ужаськод? Или тон кылдытӥд ини сое? Мон вераськисько со сярысь, чтобы об этом начали этим заниматься. Кто? Адямиос, но программист. А тон малы уд кутскиськы сое лэсьтыны? Али дыр ӧвӧл. Дыры ӧвӧл. А тон хитренький, косӥськод мукет адямиосты сое лэсьтыны. Хитренький, со визьмо. Так, валамон, Егор, эшшо мар? Ну что, синтезатор речи али Телеграмын вань уже вариантъёс. Шонер, коми активист кылдытӥз Телеграм-бот, кытын тон быгатӥськод гожтыны текст, и со бот куараен вералоз. Куараен вералоз. Валамон, вот мон шуисько вал, Гришалы Григорьев басьтоно интервью, соос отын одӥг кылын вераськысалзы. Англи кылын. Да. Ярам, Егор, туж чебер вераськиськод удмурт кылын. Мон адӟылӥ тонэ, ку мон гудыри кошконэ пумиськылӥм, тазьы уд вераськиськы ни вал, ӝутскиськод ӟечок. Эшшо лэсьтӥсько, со лэсьтэ мемъёс. Ачим верало ни. Вералод-а, мар со мем? Мем. Секыт юан. Со серекъян. Серемес. Туспуктэм. Сурет. Сурет. Надписен. Адямиослы тон вераськод-а, мед мемъёс лэсьтозы шуыса? Делают ли другие люди? Говоришь ли другим людям, чтобы они делали мемы? Как чаты? Ӧй на. Ӧй на. Ачид лэсьтӥськод. Ачид. Салам вералод-а кинлы ке но, Егор? Уг тодӥськы. Песятаедлы. Салам верало, вераськисько. Верасько. Верасько анае но атае, но мукет родственникъёслы, чыжы-выжыослы. Эшшо мар потэ верамед Даур ТВ-лы? Бадӟым тау. Ярам. Тау, Егор. Учкелэ Даур ТВ. Песок вань. А можно мало одну кладёт вообще? Вот, вот он. Ольга Ивановна, ау. А ми ӟуч сямен гожъяськом, гожъяськом. Со ӟуч, удмурт кылэз ӟуч сямен воксё мукет карыса кошке. Кырӟан, кырӟан. Сейчас, Миша, кырӟан. Давайте спать. Даур ТВ. Ӝут мылкыддэ. Ӟечбуресь, эшъёс, тӥ учкиськоды Даур ТВ интернет-телеканалэз. Ми быдэс Свердловск улосвылэз ортчим ини шуоно луоз, и туннэ вуимы Катякаре. Ми тодӥськом табере Катякар сое шуоно шуыса, озьы-а. Но татын областной вал Дом народов Урала нимо ужъюртын ми пумиським удмуртъёсын, и мон вӧзым пуке али чебер кышномурт, Надежда. Надежда ветлэ «Эгес» огазеяськонлэн ужрадъёсаз, озьы ук, яке тӥ пыриськиськоды-а «Эгес» огазеяськонэ но? «Эгесэ» пырисько, милям вань асьме ансамбльмы, «Азвесь гур» со шуиське. Ага. Отын ми пумиськиськом, удмурт кырӟанъёс кырӟаськом, эктӥськом, удмурт культураез адямиослы возьматыны турттӥськом. Вот мынам таӵе юан: кытысь тӥ вуиды Екатеринбурге, Катякаре, кема улӥськоды-а ни татын? Мон татын туж кема улӥсько ни, 25 арес луоз ини, мон татчы бызи, нылпи вайи, али тани улӥсько. Озьыен, 1998-тӥ арын тӥ татчы вуиды, озьы-а? Ага. Кытын ке дышетскиды-а соку яке ужаны? Ужаны лыктӥ ни мон татчы, дышетски мон Ижевскын, Ижевскысь колледжез быдтыса вуи ни татчы. Кыӵе колледж? Педагогической. Ӧвӧл, музыкальный. Экономический, экономический. Ага. Бухгалтерез быдтӥ мон. Нош вордӥськиды кытын? Вордӥськи мон Можга ёросысь Вуж Какся гуртын. Вуж Какся гуртэ, оло, нош сразу салам вералоды. Ой, верам потэ Вуж Какся гуртлы салам. Ну вот, верады, туж умой. Салам верады. Собере мар ке но юасько вал, тӥ татчы вуэмды бере, озьыен, татысь кузпал шедьтӥды ни, озьы-а? Яке кызьы со луиз? Ӧвӧл. Мон кузпалме шедьтӥ Ижевскысь. Кузпалы татын улэ вал ини, собере татчы уже со доры лыктӥ. Улыны, улӥмы ми татын. Нош со удмурт-а? Со удмурт, удмурт пал. Ага. Со Увинский районысь. Татчы вуэмын со Харьковский университетэз быдтэм бераз, военный по направлению. Ага. Татын ужаз, пенсие потӥз. Нош тани эгес огазеяськонэ кӧня ар ветлӥськоды, шуиды тӥ? Эгесэ мон кема уг ветлӥськы ай, мон декабре 22 арын гинэ лыктӥ ай. Ага. Соин. Нош солэсь азьло кызьы ке но герӟаськылӥды-а удмурт лулчеберетэн Екатеринбургын? Яке ӧй вал-а сыӵе пумиськонъёсты воксё? Мон, наверно, 2000 аръёсын утчай, вань татын, тодӥсько вал, вань татын удмурт коллективъёс, удмурт кыӵе ке обществоос, утчай, шедьтӥ. Но соос соку не городын пумиськыло вал, а Верхний Пышмае. Мынам вал пичи нылпие киям, кызьы ветлом шуыса, мон ӧй ветлы. Али мынам пие будӥз ини, ачим ужасько, ӝытъёсы маин ке но выроно, и тани шедьтӥ азвесь гурез и ветлыны кутски. Озьыен, а нош кыӵе кырӟанъёс кырӟаськоды отын? Ой, оло нош асьтэ гуртысь вайиды кыӵе ке но кырӟан? Асьме гуртысь ӧм вайы ай, мынам мамае туж трос удмурт кырӟанъёс тодэ, тани гожъяно. А ӵем-а бертаськоды? Бертасько мон туж ӵем, куддыръя куинь пол но арлы вуисько, куддыръя огпол гинэ луисько, вуэме луэ. Ку кызьы. Озьыен, табере бертоды гужем дыр, озьы-а, яке? Гужем ини. Каникулъёс, ну, тодӥсько, куке но бертоды. Нырысь ик анайдылэсь бичалэ кырӟанъёссэ. Мон малпасько, со туж тунсыко материал луысал татын кырӟаны. Туж это самое, бичано, бичано. Озьы, озьы кароно, ага. Нош пиды вань, озьы-а, тӥляд, шуиды? Одӥг нылпиды? Одӥг, ага, одӥг. Кӧня арес? Солы 21 арес. Со удмурт кылэз уг тоды. Вот, сое юан тыртӥсько. Удмурт сямен малы ке но ӧм дышетэ. Али со дышетске ни Казанский Иннополисын. Робот. Робот. Озьы ик программистлы-а, мар-а дышетске? Программистлы, ага. Ага. Ну, та туалаос ваньзы программистъёс, озьы-а? Оло нош эшшо кинлы ке но салам верамды потэ? Салам вераме потэ быдэс Удмуртилы. Туж шумпотӥсько таӵе дано куноос ми доры лыктӥллям шуыса. Пумиськеммы понна туж тау. Нош но лыктэ, ми но Удмуртие ветлӥськом, Удмуртиын пумиськом. Вань отын, тодӥсько, туж умой удмурт проектъёс, выль кырӟасьёс отын вань. Туж возьмасько, куке Удмуртие нош ик вуомы. Даур ТВ интернет-телеканал сярысь тодӥськоды вал-а? Тодӥсько, тодӥсько. Кытысь тодӥды тӥ со сярысь? Тодӥсько мон сое ВКонтакте. Янгышен асьтэос шедьтӥды-а? Я, кызьы ке. Яке лыктӥз тӥ доры и адями шуиз тани? Ӧвӧл, ӧвӧл, ӧвӧл. Кызьы ке но. Вот уг ни веда мон кызьы. Отын же ссылка лыктэ кыӵе ке но. Думаю, вай адӟо, мар со Даур ТВ. Удмуртъёсын. Ачиз лыктӥз. Ачиз лыктӥз, а. Отын кнопочказэ гинэ подписаться кароно ук. Нош кыӵе яратоно телеадӟытонды Даур ТВ-ын? Марегес учкыны яратӥськоды кадь? Мон ваньзэ учкисько. Дыры луэ ке, ӝыт, это самое, 9 час бере пуксисько и ваньзэ учкисько. Удмуртиысь весь вань передачаосыз. Малы ке шуоно, вань милям туж трос тунсыко рубрикаосмы, озьы, и котькудӥз, ну, быръены луэ, мар учкемды потэ. Тау, возьмалом комментариостэс озьыен котькуд постмы улын табере. Кыӵе яратӥсько мон Даур ТВ-ез шуса, кылсярысь, ага. Ну мар, оскиськом, оло нош кыӵе ке но видеоос но лэзьялоды ай шуса милям Даур ТВ-е, и отысен асьтэдыз адӟыны быгатоды. Адӟом. Ага, туж бадӟым тау. Асьтэлы но тау. Озьыен, эшъёс, та вал туж тунсыко мынон-ветлон. Ми адӟимы, кызьы уло Екатеринбург улосысь удмуртъёс. Соос туж тунсыкоесь, кырӟало но, экто но, удмурт культуразэс туж утё. Пумиськом вуоно телеадӟытонын.